phat kan pat jing di, kitol jing diu ahi. Kipa umin, tuni nikho, nikho loupi tah Pathen in eimusah uvin, insung mi hijat lom lom kisuto thei ga um u hi gel a le kipa um mama jingin Pathen, hatchungnung Pathen ithangvah uvin ahi. Ima jouse ipat masang uvin, Pathen henga taona iman masang uvin, taona neocha gasutup u hitin, tuni nikho a pute ho jouse, hilanga hin ama langa hin hung toudoh dingin kahin tem uvin, ahung tou nailou um ahile, langa hin pute ho, jet lang hin vei langa hin, chutah le nulam ho sese toh, hung toudoh dingin kahin tem uvin ahi. Nulam ho, nute ho jong chu, ka nute ho jong chu nahung tou thei le hung touvin lang, touna aumin jet le vei ahin, pute langa kona ho jouse jong hung toudoh dingin kahin tem uve. He pi chu, pi ne neo chu. Chutah le, ka nute ho jong, nulam langa kona ka nute ho jong atoudoh thei thei hung toudoh uvin lang, tuni naho nikho ahin. Online jouse hung tou jing thei u ahi. Pute le nulamte jouse dinga kigong ahin. Touna hi a-ong umlou beh a ikoi diu, ka nute ho jong, ka pate ho bou hilouvin nute ho jong hung toudoh leu chun kipa um inte. Ka nute ho chu lai hung tou uvo, lang joh, ka jet lang joh hung tou uvo. Ajou teng le, ajou teng le hung be ding jong um in, ahung be ding ho hi ka vei langa hung tou tan tin. Nute ho chu jet langa touna in hung tou uvin lang lungset tah in. Ihung kigon to uva le Pathen henga taona iman diu, aban in ichal diu ahitan e. Abana hung ding ho. Line tou nu, langa chun tou uva. Tou, tou. Avat um nalai am? Aphai talou ham? Kipa um e. Kipa um in, Pathen Bible chang theng khat hin simdoh ing kating. Chujou tengle Pathen henga taona nei ding, thangvah taona, papao lam ini kigotpi ding uvin kahin temin ahi. Tuni program u hin simdoh ing kating. Conductor hi phat homto ding hi Evangelist Thangminsei kei kahin. Phat pat taona Upa Paolam ahin, lemna le kiphondohna Pa T Tongkhou, vahchoila Nu Manching, thilpha bolna Pa Thangthinlen, nulam khop kipa, kiphudan thu Pa Tongngam, vahchoila Chapang Veinunthem, nulam ho phat hung hintin, pute le tute vangthumpihna Pu Khaikhothang, houlimna Pu Thangtinlun Jinggun a kon hintin, phat chaina le enkong taona Pi Domning, ti chu tunia dinga program u ahin. Pathen Bible chang theng khat hin sim ing kating, chujou tengle papao lamin Pathen henga taona ihin neipeh uva ahile, tunia dinga iphat u pat chung hiding ahitan ahi. Philippi bung 4 chang 8na, achaina in sopite ho, thutah chacha, ja umdol cha, adihlam cha, alhing cha, deium chacha, seiphat chacha, phatna nei, ima uma chule apha chacha ho dol ho chu lungin gel u hite. Pathen ibonchauva ding phatthei bohpeh u hen lang. Chutoh lhonin program, i program u Pathen henga pehdohna le kipa thuseina, Pathen thangvah taona papao lam kahin kouvin ahi. Tao ding, tao ding hi jong lou. Neocha khat, keima insung thu khat kahin seinom in, tu hapta sung hi, anu hi nasatah in adammo in, keihon jong, Boisi te nupa lamkaina hin, Lamka doctor athem tahtah ho jong chu avetsah jingin Boisin. Ahile, alu neh le pharom tabang vang pharom theilou. Ama natna hi, ipi ti ham, jan hi dung chun, ahei ahile adi banga hailhum lou tabang khat ahung um phat chun hospital kadal tauvin. Doctor ho seidan chun chulai hin tui aumin, tui ho hi, akisuhtheng phat le hein hong nom ding ahi tin. Pathen lungsetna chun, chuchun ajan uvin ahile, halkhat hung phadoh man ahile. Tuni kin ding hi amang thanom mama ahita. Doctor pa koma kasei ule, talu ho nakijih peh ule, nanga nakijen thei uve tai ti chun Pathen kahin thangvah in, tuna kikhom, nu Lamsangol ho koma kipa thu kahin sei ahi, taona namang e, mang ute. Vana um, hingjing Pathen, Abraham Pathen, Isak Pathen, Jacob Pathen, kahou jing u ka Pathen. Tuni hin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Kum ijat ham khat in, Jangsem insung nu Lamte ti hin, chapang ho, chate ho, neocha cha hilai in kana kiloikhom uvin. Kum li, kum nga tabang kahin bol jou nung uvin, boina jat chom chom jin koima jong kathao jong anom jou tapon, kathao jong achol gam chu hitan tin, kum ijat ham khat kahung kichol nung uvin, chate hon, pate hon tila thil hitabang nabol e hon jong. Nikho khat beh nehkhom nan bol hou te ta, kihouto sia nakoi jal in namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni hin Pakai Pathen nang kalah uva nalhagao vin hung jaovin lang boina jat chom chom toh nachom khan uva. Hiche thil kabol kangaito ho hi, nangma loupina le jana kahin pe jing theina diuvin, na-ong a napanpina kathum u ahi. Phat chomkhat kahung kiloikhom na diuva, conduct ho, conduct pa nang hin mangchan lang, thusei ho jong nang hin mangchan lang, boina imacha umlouva, thil ahi ding banga hi kahin chalhahpi theina diuvin, napanpina ngaichan Pakai Jesu minin nahenga kataovin ahi. Amen. Kipa ume. Lemna le kiphondohna party tongkho ani kou u hite. Kipa ume, amasapen tah in, tuni gelphah louhela program loupi tah mangdoh thei a i um jal un Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule, hitobang lunggel hin nei nu le pate ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule anung hin juiya chate ho, aji neidoh sa hihen lang, aji neidoh nailou hijongle, numei pasal umlouva, khantum umlouva, nu le pate ho lunggel subulhit thei a chate ho i um jal un, chate ho jouse jal jong, nangho jouse chunga jong kipa thu Pakai minin kahin phong kit in ahi. Tulai hi boilai ahin, koima aboilou i umpouvin, koima noma um jong akiumpon, phat chomcha time phat ong nei jong akiumpon. Hijongle gelkhoh cheh a ihung kalson uva, ahung theilou ijat ham khat um henlang hijongle, atamjo pi hi akim tobang hi kisuto uvin kipa umin, phai langa patna hung loi, bazar langa patna hung jong i um uvin, sah le lhanga patna hung khoma, tunia program hung mang dia hung kalson jouse, naboncha chunguva Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule tuni nikho hin lemna thu seina hijongle kipa thu seina jong kahin nei tha ngal ding hin tin, kipa umtah in Hoikim Media te, Pu Tongngam le insung mite ho a konin camera hoitah live a bol thei in aumin, chule amaho a kon ma in jong twite ho jong don ding ningchan in noilanga khun hin koipeh kit uvin, amaho chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Ahinlah mihem hina a program dangdang a kalsonna ho banga imacha thilpeh jong hung kibol jou ding jong ahipon, amahon jong ngailutna neitah a hichan geiya athil alo ho mantam tahtah ho ahin toldoh uva hung bol jeng u hi aloupi in, achung uva adehset a kipa thu iga phon u ahi. Chule tuni kin le dong inei nau mun, chulai Pu Paolam in Salbung, kei dinga kapa ahin hijongle, mi pu khat ahitah jal a chu pu kahin ti jeng ahin. Amahon jong a in alou, chule nei le gou, ijakai um le bel, icha lou helin ahin phalpeh uvin, tuin noilanga khun nilhah ankong isokhom ding te ho jong gon in aumin, in mun lou mun hen lang, thil le lo ho ijakai phal theng tah a eihin peh jal un jong in neite jal Pathen ithangvah uvin, amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. In neinu, kanu Nemchin ahin, ama jong tahsa damlouvin, janlhah ngelin District Hospital lam ana jon jongle, Pathen kithopina vangin ahung lhung thei in, ilah uva ajao e tia igel diu hitan ting. Hospital a umlou a, in mun a iumkhom thei jal un, kipa thu isei kit uvin, mabana jong damna, bitna ahin nei thei ding uva jong chu Pathen henga itaonau hihen lang. Thudang ajou teng le abanban jong ana seinau hitin. Program jong hi, program a chun jingkah pung 10 a kipat ding, sun nilhum keiya, nute ho, pate ho, ahoulim nom chan houlim a, anui nom nui ding, atot nom tot ding, golui lai thu sei nom in sei ding ti lunggel ana kinei in ahinlah, boina gam ahitah jal in dei bangin ikipandoh jou pouvin, hijongle ikihetthem soh kei ding uvin toh, ngaidam kahin thum kit in, ahithei le an jong hi malam tah a ineh uva, vaigei lou hela, ikichai thei diu jong chu deisah ahi nalai in. Tuchung program igon nauva, sum le pai a tamtah tah hung pang loi, nei kham kham a hung pang loi i um uvin. Sum le pai a hung pang jouse ahi, toh vaihopna ijakai a hung pang jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit ahi. Chuchu hintin, chule pute ho, Molnom langa pat ahin, Salbunga ahin, pute kiminphah jouse jong, kipah le thanom tah in, lunglut tah in, thanom tah in hung kalson uvin, Pu Khaipu hi nulam ho tuni atute Pathen henga vangthumpina nei dinga ini tepnau jong ama jong aphat chan ahung lhungin kipa umin. Chule tulai pao in ga kisei le mihon program gon phat u le chief guest ati jiu jong chu ana kigongin, Pu Thangtinlun ana kigongin ama jong chu ahungin, lai hin aji acha toh lungmonga um ahin, program iga kipat gei jep jiuva chu chomcha ga potdoh ahin, abanin jong hung lhung pai tauvin tin amaho jong, insung mi ahung nailou i um u jongle, tunia lai a umkhom chengin phone bol thei kibol u hitin, nehna beh a, an neh phat beh hin lap soh kei a hung thei dingin, kihesah to nalai leu hen phan tin, tuni vohcha kithat jong hi, in neinu in kiphal tah hin todoh. 50,000 hisap man ding ahin. Ama in 34 a ihin peh u ahin, ama chunga hung kipa thu isei uvin, sa jong hi neh jou lou ding u ahi jeh in, u le nao ahung nailou, icha inaote ho, inu ipate jouse jong hung soh kei dinga, ikitep phat tua hi phat, ikikou khom nalai diuvin jong, kahin seidoh nom kit in ahi. Nabonchauva tuni program ahung kalson jouse, program gongtoh khat hina jal a, lemna thuseina, nabonchauvin kahin lem uvin, hiche chu kei phat hung hitante, kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, aban in ichal diu ahin, abana hi vahchoi la Nu Manching. Nu Manching in eikigotpeh uvin tin, Pathen vahchoi la hinsah dingin Nu Manching in ahinsah jou tengle, thilpha bolna phat Pa Thangthinlen ana kigong dingin kahin hetsah e. Tulhon chun Nu Manching Pathen vahchoi la sa dingin eikou u hite. Hello, hello. Pu Thangtinlun, Pu Thangtinlun jong ahung vailhungin. Langa hin, Pu Thangtinlun le insung mite chu langa, ama langa hin touna kigongin, langa hin hin pui leu chun kipa umin te ama lama hin. Insung cheh a mopo ihiuve. Pate a dingin vanleng gam ahi. Nute a dingin loupina pen ahi. Chate a dingin cholngahna mun nom ahi. Pate ho na lenggam sung uva iti na chon em? Van nga vaihom theilou chu, lei le van a ada pen ahi. Pate a dingin vanleng gam ahi. Nute a dingin loupina pen ahi. Chate a dingin cholngahna mun nom ahi. Nute ho na loupina diuva iti na chon em? Nunnem le thohhat in kivon in, na loupina chu phaten chingin. Pate a dingin vanleng gam ahi. Nute a dingin loupina pen ahi. Chate a dingin cholngahna mun nom ahi. Na lenggam sung uva iti na chon em? Nu le pa thu a Kipa umin, Pathen vahchoi la ngainom umtah, Nu Manching a. Hello, check, check. Aban cheu hitin. Nu Manching chunga Pakai minin kipa thu isei uvin. Abana hi thilpha bolna phat, thilpha bolna Pa Thangthinlen hung hi ding ahin. Aman jongin kigotpi uvin tin. Tuni nikho hi nisa sa jongle nisa hung sat dungjui a kitol diu. Asat lou dungjui a kitol diu ahin. Meuse ngailutna jal a ichelhah diu ahin. Chutah le, tuni nikho jing gun a ipanpi u Pu Thangtinlun le a insung mite ho jong ilem uvin. Chutoh lhonin, thil khat avat khat a um a kasah khat hi, tuni hi atamjo hi akiheto lou jong tamtah um diu kagingchai. Ahe dinga lomtah khat, ahetah khat in. Hiche hi phat hi nahin lamkai uva kiphondohna phat hi. A family a, inko attendance hi lah lou le. Hiche te hung ding uvo ti khat hi, kihettona khat hi neilou le hin, program hi chamkim lou ding khat in kamu in. Hijeh chun koi hin bol le phapen ding ham vang kahepon. Nu le pa te lang ho, abol thei ding khat in, nini kigotpi leu chun ti hi. Pa Tongngam in abol ding ahin, Pa Tongngam chunga kipa thu isei uve. Tuhin, thilpha bol dingin Pa Thangthinlen phat ini pe tauvin ahi. Kipa umin, hitabang phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna ipe masa uvin. Tuni hi mi hijat hi kikhomdoh dinga jong kana tahsan lou. Jingkal chana jong chu ivetna le touna jong hi ana dim jou poi. Hijeh a chu kei jong hi, kei chunga lungnop mo nahiuvam tia chu kei jong kana kilhei mang jal ahitan. Naman thei dan dan a nakiman tauvin ti ding ham kati le le, eithei jep pon thil kigong chu. Ahinla, kipa umin, ahung bebe jong um nalai nai intin. Tuni thilpha bolna ding, thilpha bolna kiti hi, dei bangin jong, chate hon jong kahin bolpeh jou lou ding ahiuvin, meeting nia ana kikilolna banga chu, nute ho mi get, mi get ti chu ahan lam man lang ho ana kiti ahin. Amaho chenga dingin jong chun gift jong hi dei bangin jong hung kibol jou poi, hijongle ahung kigel khom kit in ahile. Tua hi surprise gift dan diu ahi. Adang sese jong hi kahin peh be kit ding ahiuvin. Tunia hung lou ho vang chu kapeh lou ding ahiuve. Ipi jeh ham itile, nulam khop hi nangho dinga kibol ahin, nangho nahung kalson lou uva ahile gift jong kapeh lou ding ahiuve. Ahung kalsong song ho vang chu kipah tah a kapeh diu ahiuvin. Ajeh chu keihon jong sum kale suh nom kit u ahi. Sum le pai lampang hi hahsa ahin, sum don jong ahahsa in, atukhom jong ahahsa in, kikhop khom jong ahahsa in. Kum kit lang le bol ding iti uva ahile online ngen a ibol diu ahitai. In in cheh uva, bu le me ikihon uva, live telecast a ineh khom diu chu deisah ahung hitan ahi. Amasan thilpha bolna lama hin, nute ahan langa pan uhitin, chairman pa hoiya um ham? U Houpu hoilanga che ham? La mana. Houpu hung dingdoh in lang. Injo langa chun phat patna lang chu kana lap tahih in ipi hile, keiho hi kiphonna khat hin nei uving katiuvin. Kakoma ding u Houpu Mahajon, Bajaj Mahajon hi, tuchung kin a dinga hi, chairman a ini lhandoh u ahin, akhut khatvei hin tung le phante. Kipa umin ama jong pan ahin halahna jal a tuni kin gon hi hung lolhing ahin, keiho hi lamkai thim jong khatcha jong kaum pouvin, kachalat, kachalat ahile kakikhen tu dihdih jeng uvin. Koi neh khom ma lah lah hi keiho joh hi fraction kalha dihdih uvin. Um sot be nalai hen lang le thing ni mi thah thah ti ho chu kan phu mai thei u ahin. Pathen in eilungset uvin tunia hi gangchal a icheidoh thei diu dinmun a um jeh a chu kipa thu akiphongin. Abana, secretary tiu ham ipi ham. Toh vaihom le chule kei ta kakhut hin dom ing kati. Abana tu chunga hi, lhuhsatna ding kibolpeh hi, U Thongmin, Finance Secretary, ahung dingdoh le kipa um inte. Aboi behseh in ama jong hi a in anei vanga ana kisem man lou hintin, ana ngaithem uvin lang, sot tol leng ngen kei jeh uva keiho hi kisem man kaum lou ahiuvin. Ajo a, eikithopi diuva, sot tol le mama dinga, hung kijang U Thinmang toh, U Joseph chu hoilanga um hon ham. Khatvei namel hon hung lah ta ding hon o. Inu teu masanga jachat ding hung um hih ve. Hicheng hin mo lou a kan lou le, hicheng hin hung kikhop doh ahiuvin kipa umin. Tun. Keiho hi kaboi thei behseh uvin ahile, program ho hi dei bangin kan boltuh jou pouvin. Nu ti ho sese chu khatvei hung dindoh peh u le pha inte, Nu Otlam hintin, Nu Otkhotin hintin, Nu Chinkhu, Nu Nemchin, Nu Nembo, lou, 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 Nu Hoinu, Nu Ninghing. Kanu jong chu ding pepe o. Namin kikou na nga ham. Mi ijat nei ham. One, two, three, four, five, six. Ha, Nembo ja lo. Ha. One, two, three, four, five, six. Nemchin chu insung a. Khat hi koi ham, kakou kha lou chu. Bangalore a nu, acha, acha. Bangalore a nu chu kahol moi di dan chu. Kei chun flight ticket ahin lah a hung ham kati le, hung jao man lou dan hitan tin. Ipi chu hitale, loi ti ho chun, gift di ho chu hin choidoh uvin lang. Nu ti ho henga kahin tep nom chu, ini kihou ma bang uva, amaho chenga dinga hi presentation ana kigong ahin na. Nopmo ini sah lou diu, aling jong hung kibang lou di ahin. Ipi hijongle, isei ma bang uva chu, tulai a vaihom chu, Gandhi luchang ahi jeh a chu ama chu, ahung lhahsam jeh a chu, kum kit kit lang le, tanggol a, ahoi thei pen a ibol diu hintin, loi ti ho chun gift chu hin choidoh uvin lang, ahan pen a pat in, Nu Otlam hung masa pen hen lang. Nang pi hing ta. Hiche hi Nu Otlam bouseh kipe ahipon na. Aji teu toh kikou tha hen lang hile hung nongkai di jeh a chu. Single, single a hung kikou ahin. Nachangseh a nakisil di tina jong ahi deh poi. In nalhun phat le nani hon a nakisil hon di. Lumpi na tukum phalbi hi nana dou diu ahitai. Ti chu kahin seidoh intin. Abana Nu Otin. Amen, amen. Mipi khut beng jiji taute. Ama hi kipah dih sah hinte, alu chunga ahin podoh jinge. Khatvei lamsahna lai ute. Alen aneo ti da jing tin tun Nu Chinkhu. Asunga hung kikoi hi phalbi douna dinga blanket. Churachandpur sunga dinga jong ahoi pen. Showroom lah a jong showroom nasapen a pat a kagalui doh u ahi. Henge, keiho jong kakipah uve. Tun Nu Otkholhei hung en lang. Kipa ume chate, nute na ngailut nau jal in hitobang phat pha, phat hoi imu uvin. Hiche ho jouse ei ngailu, ei khoto chate ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Kipa ume. Tun, Nu Lhing. Hoi hijongle kipah tah a, ni sanpi diu hin tin. Seo, seo, seo. Thilpha, thilhoi nabolna theina ho hi Pathen a kon hin kakipah mama jengin kei jong. Jan hi chun dysentery jong kavei in, khosih jong kavei in, ahinla nangho mel mu ding kanom behseh jengin ahile kadammo pumpum chun kahungin, kati jong hi kathing le dot in. Ahinla chapang sese jong kimuto ding kanom behseh jengin. Ihinkho hi seithei lou dinmun ahitah jeh hin, kipah tah a kimuto uva, la ho isah khom uva, chule lunglhaisel a kimuto diu kadei behseh jeh in. Kei jong Pathen koma hataovin kataovin tuni hin kalhai lhai jeng vang chun, damdoi neh ticha kahin neh le, kahung thei in ahile. Kakipah mama jengin chule, hiche keu seh chu hilouvin, chubang khosih a kithing nu chu, nangho toh kimuto a, nen deh doh a hung ding chu kanop lou jeh in, dap nunga chu kaga kisil le, jana chu kati kithou kit ta, kakiho kit ta na, ahinla, damdoi neh tichan kaneh in, nangho toh kimuto thei a kaum jeh in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuban jong hiti hin chate hon thilpha hin bol jing uvin lang, nin kimuto sah jing nalai uvin tin jong kahung tauve. Pathen in nathilbol nau phatthei naboh jing tauhen o, chate ho. Kipa ume. Tuni chu lah thei dan dan in lah diu tin, langkhat langa prize distribution jong ahin, farewell jong ahin. Hichu tuni hi atamjo ivet a le school ho hin farewell abol u ahin, eihon jong chuti banga chu farewell program iga man u hin tin. Tun, nu Hoinu jong khu kiseisah hen lang le hiti chan idinsah uvin, tuchan mipi ive ti mai thei hin. Hichu agamla a pat a hung ahi a, chu chomkhat beh adin jong chu aphai ta chu. Tua hi, nu Hoinu nahin kisan ahin. Kipa ume, kipa ume. Keiho jong kakipah uvin. Phat man kit di dan e. Neo jo me lot jo bol dan e. Kakipah behseh chate ho jouse, hitabang thilpha jong kichang inte ti kagel louva. Thilpha tah kachung uva nabol jeh uvin. Ahin geldoh le ahin gongdoh ho chunga jong kipa thu kasei in, chutah le chate naote ho jouse jong Pathen phatthei naboh uvin tin, hiche achaina hilouvin, hin bol jing jing uvin ti jong chu kahin sei nom tin ahi, kahin tep nom ahi, damsel uvin kakipah e. Amen. Tun abanin alen lang ho loi hi a last a hin pe u hi ipi jeh ham tile, eiho lah a um thei lou jeh uva a last lang hin bol diu hin tin tun, Nu Nemchin chu hung thei ding ham, hung thei lou ding ham? Hung thei lou ding na. Ahile kapan hung lahpeh in tin, nang nachanga nani kisil ding jong ahipoi pa o. Nang kapeh vang uva hi, nilhah le nani kisil bom hon tete ding ahi. Ahile, tuni hi laimun a umlou hon jong, in mun a in vet thei diu ahin, Bangalore langa hon avet u he vet lou ham kahepoi, report hin pe ta diu vo, live streaming bol ho loi chun. Bangalore langa hon avet u he vet lou ham o. Khuti le, tua hi gampam a ho in pe diu hin tin, Bangalore a um Nu Chichin ahin, ahin ama hi atahsa tah ahung lhah jou lou vanga, a insung mi, achate, amounu, hung lahpeh u. Ama jong hi nulam ahi thotho e. Ama jong hi langkhat langa sum akitusah lou vang nulam ahi. First session chu hichan chun close phot u hitin, second session a dingin tuni nikho hi hiche kin gon hung kiman lona ahin, pute lang side a dingin Pu Khaipu le Pi Tinkholhing amani akitimin. Achutah le, Inpi lang ti daha khat lang chu Pi Neneo toh, tuchan a eina dampi u Pi Domning, amani jong hi ahung kalsong theina kitepna bang uvin amaho chunga kipa thu akisei in, tuin, pute lah a, pite lah a ahan pen Pi Domning jong thilpha kabolpeh nom uvin, ama jong chu hung thei ding ham, pi ti ding ham. Lai chun dingdan in tin, lai chun dingdan jing ta. Loite ho chun hepi a ding chu. Ama hi tu jingkah hi kalungdonna khat chu, akithopi um ham, ipi ti ham, Molnom a kipansa a, kenga hung phei a, Coca-Cola jong chu Molnom a ahin choi a, tucha chat le ho dinga ahin khai ahin, eiloi a khangthah ho bon Molnom a pat Salbung chan a kenga kiche ngah lou hin, pui dinga kakoi le iti kahung lhung man ham, kei jong kalungdong ahin. Kipa umin ama chunga kipa thu kisei in, tun, Pi Neneo, U Joseph in hin pi in tin. Kache ding ahi tia khongai ho se lang, stage lang an dal di dan e. Lai a, lai a. Kamu lou lou va na kanao. Thil khat um chu thilpha nabol u tamtah khat kahe in. Akibol masatna chu nangho sese hi lekha khat na kijih doh a nakisim u hi chu na. Ta nangho jong hin sun le pa ahung kikhai lhah phat na chu nachate ho hi, hiche kum chun keiho a konin chapang hijat na kihi in. Tun, tute ho hijat na hi ti jong hi najih doh diu hi a kadei chu. Kin khat beh kakom a hung le chun. Akipet doh a lutna lut tah chu nachepi ding u. Tehse ho jong dama kanam uva kei le U Ramning jong vo chichan geiya. Hiche kipetna hi insunga ivohcha khat, kapiu, nanu napiu, ina vahsah uva, ana kipen a, ana thisa kompi vo, nageldoh hih uvam. Athi ho jong nageldoh uva tua, tute, athah ding hon hiche nabol hi, kajahna chu janin kaimu poi. Hiche a chu tuni hin nabonchauvin, amasa hen lang, nukha hin lang, ason nachateu jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, nadam sung uvin hiche hi. Jangsem chu mi thupi ahipoi, kei jong mi thupi kahipoi. Amin jong koiman aduhdah nakou poi, ahivangin Pathen loupina insung khat na, chapa kana neilou jeh a kei jong genthei tah a, na natoh ho hi kapona in Sikkim a kha kanei poi. Pathen minin phat le kamu kit lou ding hi chun, taona naneipeh uving um kha ipon nei jongle, numei se kahi in, kajipa mi jongle kin taona naneipeh uva, naopa in anei kit ding, phattheina ha chenna diuva. Hin ning kate. Hallelujah, Hepa, mihem ho pi hi iti kahi tauvam. Ani alhan akikim in, hinkho jong ache tultul. Hijongle kei meithai nu o, sum le jana. Kahinkho kakapipi a, hinkho kamanna chunga. Hiche insunga chate ho, tute ho, loupina thangvahna napeh a, chihna thepna napeh uva, tu le cha napeh uva, tuna hiche, o, katupa, kanaopa, Nemchin le Paolam in na, loitol a hia kikhop thei hih uvin. Hallelujah, namin kadom sangin ahi. Tehse kahi, meithai kahi, lungtol tabang, vutvai tabang, imacha pastor kahipoi, tilkou kahipoi. Tuna kei jong damlou a kama hiche ahi tujan katao, kataovin Pathen. Katute, kachate, kamuna dinga, ipi kabol ding ham katin, kakithing pumpum in, tin nu ani hung sem in kahung doh thei in, hallelujah, ama chunga kipa thu kasei in kahi. Hol le keng jong kanei poi, tin hinkho mang lang kakakai ji ahitai. Vo Pathen tunin, tu le chate hi ani koi pa, tuna chanu eipeh ji uvin, aban jong apeh kit thei uva, tuna kikhom ho jouse jong. O, damtheina le kipana pen tin, meithai nu taona hi nangin, Pakai Pathen loupina thangvahna achung cheh uva hin sanpeh tan tin, ka Pakai Jesu Christa min thengtah a koma kahin taopeh u ahi. Hallelujah. Amen. Jesu tante kabol thei. Iman ipe hih uva kanao, iman. Hithei lou ding he. Amen. Kipa. Program hiti nop ding lam chu ni kihe hen lang hile. Sona in pat diu ahi tan na. Ahung nom cheh cheh, ahung nom cheh cheh jingin. Tun. Tun Pu Khaipu. Nangpi. Necktie khat kapeh nom uvin, ajeh chu ama hi, amel jong hi Korea te tobang ahi jeh a chu. Angou pen, ahoi pen ahi jeh a chu. Ladoh ngai ding ham mo, no, pi to pen. Ai te. Kipa me. Pute akitep dungjuiyin ahung kalsong uvin ahile, kipa umin. Tua hi, English te pao ga kitho meimei a Jingun akiti vang ahi, Jingun a kikou ahipon na. Tute tilkhou dinga. Ajeh chu tuchung hi, pute lang side vet dinga chu tute ho hin organize kahin bol u ahi jeh uva chu tute ho tilkhou dinga hi Pu Thangtinlun hi hung kikou ahin, ama jong kipah tah in khatvei hung dindoh peh u le kipa umin ti. Ma jong necktie khat ma kahin pe diu ahi. Necktie khat mama hung hi e. Lentah kibol jou hi e. Tun pute lang side a chu ina ban jom jing tauvin, nute, nuneo te lang ho hi, amit mo lona sao mai thei tan. Ipi jeh ham tile ban nei cha hung kitol jeh a chu amaho hung kichom kah ahin. Tun alen aneo tipou tin na, kan kou dungjuia chu hung jing diu ahin, Nu Niamboi in apan u hitin. Kipah tah in isanpeh diu ahi. Ahoi, ahoi lou tipou hitin. Kajo khamkham uva kahin bol u ahin. Nu Ningcha. Nu Ningsi. Mahajon. Abana Nu Lalkim. Abana Nu Lalam. Bana Nu Ningpi. Abana Nu Alhing. Abana Nu Chongbem. Nu Nemneikim Kholmun. Hung lou ham? Hung lou na. Dam lou na. A insung mi koi um uvam? Koima um lou. Ale Kholmun langa mopo thei ding khat. Anaipen Nu Otin hung o. Adam hi atiuvin, chea chu hi in, tuchung hi, hilai muna um hijongle foreign a, Sharon le Kimbung hi, Pu Thinjang te ana kiphone in, keihon kihoupiu leng English pao jat jat hung lengdoh ding ahin, achaina le kalung u hang ding, Meitei pao a kahoupiu val amahon ahetlou ding ahiuvin, nanghon naote ni chu ana seipeh in lang hitobang thilgon um e kiti le kisei jongle keiho lang, dinmun ahi khankho nunkho umlou jeh chun atin, naote ni min ding chun Pu Thinjang te in dangka 12,000 ahin thot uvin, amaho chunga kipa thu kisei uvin, um hijongle hiche thilgon hi hung kigong ahi jeh chun, Pi Domning khut a kipelut ding, aman alo lo nalo ding. Foreign a thot nom ham, ahiloule ipi lo ding ham, inpi a nakoi ding ham, chuchu ama khut a kingam ahitan. Tua hi, Kimbung le Sharon a ding chu Pi Domning khut a kahin pehdoh diu ahi. Keihon hi hathu kino ngen a thil kan bol ahiuvin. Injo phat le nin remind uvin lang kapi kha lou um kha um na. Kiphalam lou hel in hin sei jing uvin lang. Keihon hi, kakimuto le, ipi ipi kabol khom jiu tam, kin gun tamtah kaboipiu le. Tuchung hi kipa umin, pasal sese nute chilhah achate hovin organize kahin bolnauva jong, lunglen tah a kasopiu numei hon jong, pan nasatah a hin lah jeh uva hi asopi pasal ho hi molpho lou kahiuvin, amaho chung le ajiteu chunga kipa thu kahin phongin, hitabang kin gun hi ajiteuvin hin phalpeh lou hen lang hile, hiche tabang tohgon hi hung kitongdoh jou lou ding ahin, hijeh chun, kasopiu numei ho jong thilpha neho khat kabolpeh nom uvin, mi banga ahoi jong ahipoi, nasopi ho hi, ahi hamham a na kahin tohdoh u ahi jeh chun, hoi hih jongle kipa thilpeh neocha kahin bol nom uvin, ahithei le, koi pen in nei koupeh diu ham, lhang langa ho um soh kei diu ahin na. Nung langa lhacha ding ho kitia, numei lang li seh kahin lah jo diu ahin, ajeh chu, pasal lang hi akim talou jong aum jeh chun, numei lang li seh hi kahin lah nom u ahin, Nu Kholneikim hintin, Nu Ningminhoi, Nu Veijakim, Nu Ningneithem, Nu Kholneichong, Nu Lhingneilam, Nu Niamjahoi, Nu Neichong, Nu Tingneihat, Nu Ningneivah, Nu Domneilhing. Hicheho cheng hi, thilpha neo khat khat kabolpeh nom uvin. Ale, laiya um hi koi koi nom uvam, amin kahin sim lhah lah chu. Chonghoi jong jao lou na. Kijaosah ham kati le. Chi kit lou. Ale, lai lah a chu koi koi um ve. Abon chu keiva lhang langa natonga um dan u ham. Lo, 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 lai to kati. Lhang langa um soh keu soh na. Ale, hiche phat hin jou lang le, olai bol kit diu tam le, acheina lang le na. Khankho, masang lai khankho saotah thuhtah ana kihei hih jongle, leiset kitol dungjuiyin nulam khop hi kei neo lai thim a chu ana kipan ahitan. Kahung kigolhansah laitah hung hi ding dan ahin ahung kipat lai chu. Ahinla tuni chan geiya iche jom nauva ahin ginchat phat louvin, insung mi, minu hihen lang, mipa hijongle, ina dalhau ijat ham khat aumtan. Kapa Thonghen ahin, Kholmuna, chule Pa Mangboi ahin, adang koi koi um tauvam. Ajou phat le min ho chu alhahsam kha jongle, kapa Tongngam ahung dindoh tengle, thusim ahin sut tengle hin seidoh hen lang. Amin jong chu hin seidoh, kin dihchan hin seidoh jou pong katin. Min hi la gasei khel sangin, ibonchauvin ama geldohnan phat chomcha hi, thipchan ana um leu hen ti chu deisahna ahi jeh in, amahon chu jou phat le, ale, tua nan sei de. Nge. Ole, nang nan bol de. Bol jeng ta ko. Tong Mang ya na. Tong Mang bol ya na. Ateng le, Thonghen. Adang chu. Oh, kana sei hei mil. Kapa Tong Mang, ahin, amaho thum hi bou ham. Oh. Lalbem jong ahi kit in. Hichun kihe jou pon khatvei vei kisukhom ahi jin ahinla, chi bol lou thil khoh khat ahi. Ti dan a chung kibol ahin. Amin u kahin helna chu kahin hel hei mil, kahin hel dihlou aum kha jongle, nei kihet them ding u hin tin. Tuin ipi hita jongle, amaho ngailut vetsahna le geldoh kitna in, ibonchan khatvei ga ding u hitin, ibonchan ga ding u hite, i umna cheh uva. Phat chomcha thipchan a i um ding uvin, i kihetsah uvin, ana thip tale, ana pan taleu hen phante. Aphatai. Kipa umin tou kit tau hite. Phat masa na chesa ho geldohna phat chomcha in iman u hichan chu hitan tin. Tun secretary pu na phat hin kilo kit tale phante. Nei ngaidam uvin lang kino the thua kan bol le thilpha bolna a chu kapeh hai u khat aumin. Pitin Khulhing hi peh ding katiu le. Kahung nervous tham, phat kan lah sao thim hitam, kahung nervous in tun Pitin Khulhing hung dingdoh peh uvin lang. Ahoi pen hi la ahin katei. Anu la hung ta na. Cha. Hung la hung. Ahoi pen hi ahe pen na. Ve kiho jong. Injo le, bu le me ahung min thim langa phat kichai kon lang le, thilpha bolna chu phat chu conduct pan nin peh kit diu in jong kahung tao kit in. Hung kim suh u tao. Kim ta na. Oh. Keiho kachai phat u le na. Tun, chulai a kan simlhah ho bou bou hin hung diu. Aumlou ho chu kipa thilpeh kipe jou lou ding ahin. Aum um, hung kipe ding ahin. Nu Kholneikim, hoiya um am? Kapu. Nu Ningminhoi hi aum din katahsan pon, Nu Veijakim. U Thimboi jong hi kamudoh pon. Nu Ningneithim um am? Nu Kholneichong um am? Nu Lhingneilam. Nu Nemjohoi hi, program ana um jom jing nalai ahile, jole khosung meeting anei jeh u chun ama chu phat, jolou le ana peu tin, Nu Neichong. Ban le Nu Tingneihat. Nu Ningneivah. Nu Domneilhing jong hi kihet khit lou le, khosung kihouna um jeh chun ama hung soh thei pon. Nu Chonghoi a ding hi Nu Nemboi hung lahpeh in lang. Amaho loi hapanna jal a, tuni hi ngame cha, thil dang dang ho hi, sopi numei hon ahin sponsor jeh uvin, amaho chunga kipa thu kisei in, thilpha hoitah tampi jong akibol nom in akijou pon, hichan chu hung hi in tin, keiho phat kichai chai le kasopi numei hovin jong kabilkol uva thil ahung thim sei uvin. Hijeh chun conduct pa jong ana lungphamo hi in lang, amahon phat hin kilah pei pei uvin tin, akilah jou jou le amaho hi a duty lang uva che kit diu, office langa che kit diu ahi jeh chun amaho phat ana pedoh phot ute. Kei hung ding katin. Tuni hin kipa umin, kapite, kapute ho hin nahiuvin, nu le pate ho, Pathen in, hitobang phat pha eimusah jeh uvin. Amasapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Keiho nachanute hovin jong ahoi, ahoilou umlouvin ipi ham khat, ngailut thilpeh kabol nom uvin hiche chu, kanao Boisi toh, Vahboi. Boisi in a list hin phongdoh intin, Vahboi in hung homdoh le kipa um intin. Vahboi in la ding nang na phot. Sala phala nang mi u na. Kipa umin tuni. Hitobang phat pha eimusah u Pathen hijin Pathen kathangvah in ahi. Neolai thil ho igel uvin, lunghal a umin aumlou jong i um tauvin. Ipate ho, aban le kikim theilou jong i um uvin. Hijongle tunin adam chengse in, hitobang phat pha iman thei u, avelin Pathen kathangvah in ahi. Nute ho sese jong, Pathen in damna napeuvin tin, sotpipi damuvin ti chu chanute hon kahin sei u ahi e. Join Kou Kim jong ahin sei tan. Keiho hi noi langa bu hun toh, kanu damlou toh, hospital toh suhlhei toulhei katho le kakrek doh in. Ipi hijongle, alisi khatvei hin phong ingting, nana kigotna thei ding uvin. Nu Otlam, Nu Ottin, Nu Nemchin, Nu Chinkho, Nu Otkhuchin, Nu Otkholhei, Nu Nenglhing, Nu Hoinu, Nu Nemboi, Nu Nengcha, Nu Nengsi, Nu Neilalkim, Nu Nemneilam, Nu Lheineining, Nu Lhingneihoi, Nu Chongbem, Nu Nemneikim, Nu Nemkhochong. Kanute ho ahin, amin kahin kou tengle, neocha hijongle, kipah tah in neihung sanpeh uvin lang, tun Nu Otlam, kanu Len hung he o. Pame, Nu Otkhutin. Nu Nemchin, umlou le, ala thei khat hung lahpeh uvo. Nu Chinkho. Nu Otkholhei. Sei o, sei o, nu Ot ni kho kimang he. Ajou chun sei ding kati le kakiphalam in, ahivang kakiphalam in ajou thei poi. Nu Lamsanggol ho a kona, chanute a kon hihen lang, chapate a kon hijongle, kavet le. Tilai kangaito le, Pathen lungsetna hi idong mama jeng uvin. Kakipah behseh e tunin. Adehset in kei dehdeh hin. Ilah uva, inei pon in dalha tauvin. Genthei tah in hinkho kamangin, kanu lam kasanggol ho jal in, Pathen in lungsetna ngailutna eichansah in, ka in kisan jong sum adong khom uvin, eisahpeh uvin, Kou Ngampao le Kou Halthang hi asah in apang lhonin. Hilai chu kangaito le, tua jong kalunga beilou ahi. In kisahdoh jou a kipat in jan seh chu kei dinga Pathen koma kipa thuseina. Min kisei le inuisat leu ding hin. Akhum, akot kisan. Heukhai pon jong window ho eisempeh uvin. Chua kangaito le, kakipah behseh in. Genthei chan kim jongle Pakai lam neina a eisempeh jin Pathen ngailutna kachangin kakipah behseh in tuni in um talou dinga igel jong. Pathen in iumna cheh uva hinna damna eipeuvin tunin kipah tah in, inu jong aumin, i u khat beita jongle ikingapna thei jong, Heukhai pu jong umna laiyin kakipah behseh in. Chate tute ho jouse Pathen in damtheina napeuvin tin, chihna themna jil ho jong service hoitah tah namu theina diuva Pathen koma kahung taona lai diu ahi e. Kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, tun abana chiu hitin. Otkhuchin. Kanu Chin hi umlou le la thei khat hung lahpeh uvo. E nang nakilah tana. Otkhuchin. Amounu. Natenu toh nakihou phat le, nana sei tei ding kakinep nau hi. Nenglhing, Nu Nenglhing. Nu Hoinu. loi loi vo atam thim in. Ka chanu te ho ni adin ni sempeh na kal uva tua thilpha ho ni peh chet u hin ka kipah lheh in, na phung chan na uva vang le ham chang uvin lang chanu chapa lhingset chan in nei uvo. Kipa me. Nu Nemboi. Abana ding Nu Ningsi. Nu Neilalkim. Nu Ningcha. Mo serial wise a kan brush e. Aban le, Nu Nemneilam. Nu Lheineineng. Nu Lhingneihoi. Nu Chongbem. Chongbem. Chongbem a jong alhing na la thangap di tam. Aum e, aum e, hung o, hung o. Ala kisan jong na ngap lou ham. Chipa chu umlou hile na bui di hi, kipa thu sei jon. Nemneikim. Kikim. Nemneikim a la thei um a le. Anu tin nu hung lou. Nangman ana sei thim jing tan. Sei mo ngap lou. Nemkhochong. Hai Ningcha hung lapi jing o. Kipa umin, hichan chu chanute hon kahin bol thei sun u ahin, nute, ha? Nute ngailutna in keihon jong program hung kigotna pat in kathao anom in, ahivangin numei ho hi ipi ham khat hin lo jiu la kalunghang jiuvin. Ahijongle, numei ho jong pan lou akhoh tah jeh chun, keihon jong pan kahin lauvin. Kathei khamkham un, kahin dong uvin le, kaginchat sang uvin, katam dondoh behseh diuvin le, tunia hi kan gift ho hi, kathil choh val uva extra gift ahin, kasopi ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, pasal ho jouse chunga jong kipa thu kasei e. Nute ho jouse damsot uvin lang, chi hi akichaina vang hisah pou te ti toh kahin sei, chun chu tante. Kipa umin, committee ho phat chu tua chu hung kichai pan ahin. Committee hon thilpha bolna phatah tah hin bolpeh uvin. Chutah le tha le jung tamtah seng, sum le pai tamtah lutna ahung kipaina ban uva, hichan gei thilpha ahin bolna jal uvin committee ho chunga kipana u vetsahnan mipin khatvei khut beng u tile. Kipa umin, sopi numei ho, chanute hon jong thilpha bolna hin bol. Tuni program hi kavet na hile, achang ho chang chang jeng ding, achang lou hon ivet vet jeng diu dan ahitai. Abana jong hung chan be nalai mai thei u hin. Ipi bang ham anikho ahilou ahin, ha chang in chang u hen ti chu iseidoh u ahin. Kipa umin tuhin abana ni chal u hitin. Nulam khop kiphu dan thu le kiphondohna ani a phat hin mang dingin Pa Tongngam kahin kou in ahi. Kakipah e, hitabang phat pha, phat hoi, phat mantam tah eipeuva, i Pa Pathen amasapen thangvahna kahin pe masapen ahi. Kasei ding hi atamin, ahivangin thusei hi ka talent ahilou jeh hin, abancha hi kahin tollhah theilou ding, kahin seichop neoneo jeng ding ahin, ipi ham ahijongle, ina kihetthem diuvin kadeiyin. Ijou chun kiphondohna ahin tin, kiphondohna chu, kahin nei dem katile, nahopu, ahopu in, chairman pan ahin nei tan. Neokhat, chairman pa chungchang hi neokhat kahin phong nomin. Nulam khop ahung kipat hi ama jong ahung kitahsah kei vangin hichea chu neocha khat mong mong nalai ahi. Thengtah in kisei le, aman ahet nailou. Ipi a akigolhansah nom vanga chu golhang thei nailou, chapang mong mong hi nalai ahin. Ama hi chate lah a atahpen ahin. Atahpen ahi jeh hin, ama hi inop ma le atoi jong kipeh thei, atah le inop ma le kipahsa thei, ti dinmun a hi hinkho hung kimang ahin. Tuchung jong hi langkhat a igel a hile, ama hi thengtah chu nulam khop hi thanom lou hel hi chu, ama hi. Abul a tila kipat a thanom lou. Ahivanga mi upa hina dola chu ama nop le da umlou. Kimangcha teitei ding ti dinmun ahi jeh a chu, ama jong anop ada kibanga, hitia hi anpoh, anpoh, anpoh jinga. Pate ho jouse ahung lhahsam nunga jong ama hin tuni chan geiya hi, mi upa hina dola hi anpoh jing ahi jeh chun, ama chunga achom le in kipa thu masapen kahin phong masapen ahi. Nulam khop hi iti hung kipat ham iti ahile, hichea hin amin hi halkhat hin phongdoh tari lang. Nulam Helthang ahin, veikhat hung dinpi tari vo, hahsa jongle. Nahet nau chu na. Nulam Helthang ahin, ama Kholman a chengin. Nulam Paolam, veikhat hung dinpi u le kipa um inte. Nulam Paolam ama Salbung lai in neipa ahi e. Atah le Nulam Amtalou, Nulam Thonghen, Kochin kho chu veikhat hung dinpi le kipa um inte. Ama um tahih jongle. Ama loipa hi ahi e. Nulam Thangkholam ahin, ama hi ikhen lou jeh hin, Joseph, achapa, Joseph na um am? Veikhat hung ding le. Hiche hi Nulam Thangkholam chapa tahpen ama ahin. Abana Nulam Ngampao, Kholmun ahin, abana kei kahi e. Hicheng hi phong ta ding kate. Ipi ham nang jongle. Ngai tang. Hiche kum 1983 kum a chu, 83 kum a hi Khoto a U Helthang, Nulam Helthang in Khoto a hi vohcha khat ana vah u. Hiche chu kakipolha a, hung kihouto uva tua hung kiphong chengcheng hin. Hiche chengcheng hin hung kiphong, hung kakipolha a, ipu Jangsem, veikhat in kat chu kitring e, Pu Jangsem aum talou, Pu Jangsem aloinu, Pi Nene, U Nene, veikhat hung ding taro. Dainai tiu na ama hi. Ama loipa, ama hi mi upa pen, ama loipa ahin. Amaho in a hi, amasapen a hi, ana kibol ahi. Nulam Khop hi. Kum 1983 kum a chu. Hiche hi, halkhat ga kisei sao jep tari hen lang le. Nulam ho lah a hi, kei hi, adong pen kahin. Achaina pen, adong pen kahin. Ahile, hiche hin, kei hi kajahcha thouvin. Nulam Khopna a kache ding chu. Cha le nao jong kinei nailou ahin, hiche chun. Ahile, jahcha sasa in kaga chen, hiti chun kaga pangin. Ahile kavet a kaile, nulam kikhop hi, ahung houlim u, umchan ho chu kavet a kaile katha hung nomdoh in, kei jong. Chua kipat chun, abanin, nulam khop chu aban banin chua kon chun ahung kibol panin. Hichea chun chate ho, tongkhou ho jong hi neocha cha, ana aman kigolansah vangin, ana hi nalai in. Chate hung kipui ho neocha cha ngen sin ahi nalai in, hichea hung kipan. Akum a hi, kum khat don ham, kum seh ham ti hi aning a kon kah chu kana hetapon. Ahivangin hichea hin, nulam khopna a chubanga jahchapa, pao theilou pa, che dinga gicha hel pa chu, tuni nikho hin chulai mun a hin kadingin. Ipi jeh a kadin ham iti a le, kei thusei thep le theplou chu thu chom ahitan. Tua hi Kaolalthang ahin, ahung din ding jong ding jou talou. Ahung teng le, Kaothonghen chu ana idalhah nau hi ana sot thou tan, abanin, Othanglam ahin, ama jong, ginchat toh ana bang ta ahin, abanin, Kaopalam ahin, ama hi ima jouse a hi kana man jing u. Sum le pai hihen lang, thusei le sah hihen lang, ima jouse a kana man jing u ahin. Ahinla, ama jong akum atam tan, thu asei a, ijou a taona nei jong chu namu uvin. Aho akithing tan, lungthim hi anei behseh tapon, ahahsa tan. Hiti ahi chun, Ngampao ahin, Ngampao hi Kolthih ahin ama hi, kanu lam lah uva. Kolthih ahin, kei adong pen, aneo pen in, jing le thai a thi ding le hin ding thu ho hi, kasei jing a kale ama hi anom pon. Tuni chan gei hin. Ahivanga Pathen apeh, natoh lampang talent ahi jeh chun natoh lampang hi ahat in, sa bol hihen lang, ipi bol hihen lang jong le, ima jouse ama hi athem in ahat in. Ahin thusei lampang jong hi, houlim lampang hi ama jong hi, khutia, kipe behseh lou, mihing khat ahi jeh chun, achapang pen hi jong leng kei. Thusei le sah them hi jong leng, hel khat ahat dom ding tia chu kahung din ahin. Hiche chu, nulam hung kibul patna. Hichea kona chu aban bana hung kibol a. Hinkho hung kimang ahin, abana kei a junior pen le, ajahcha pen pa bana nulam Semlal. Veikhat hung dinpi u le kipa minte. Nulam Semlal Langol ahin, amani a kon hin abanin aum talou. Nulam Tongmang, lhing veikhat hung ding taro. Ama loipa Nulam Tongmang ahin, abana Nulam Mangboi ahin, aum talou. Nemboi veikhat hung ding taro. Ama loipa hi ahin, abana Nulam Seikholun, Nulam Seikholun aumlou jeh chun Lalam ama loinu ahung dingin, ahitah le Nulam Samuel hi aum talou jeh hin Ningsi, Solomon katin, Samuel katin. Solomon, Ningsi veikhat. Lalbem hi la. Hung lou ham. Oh. Nulam ho jong hi, Nulam Semlal a kon hin abana ban hung kitol a le, ijat kahiu hitam jong kakisim jou tapouvin. Pathen phattheiboh dan chu na. Pute in ilungset uva hiche chan geiya eitaopi nau le, eiphattheibohna te ho hi simseng lou. Pathen phattheibohna simseng lou itiu chu na. Hiti hin nulam hi tamtah ahung kigol lha in ahinla, chu jouse jong chu hin phah da ming katin. A inko a hi idinsah diu ham. Tua idinsah u chu pham jeng talou dam. A inko in na. Akhutia le nulam, abul a hin pan ing kate. Nulam Helthang te inko, na inko uvin hung ding tadi vo. Tute moute abon chikeiya. tou tauvin lang. Nulam Paolam te insung, abonchakei in hung ding tadiu, achate tute ho jouse abonchakei a. Chu hi in, Nulam Thonghen te kiti mai ta nang le, um hi jong le ka kou di hi. Chinkho te insung chu nabonchakei in hung ding uvo. Joseph te inko hung ding tadiu. Nulam Ngampao te inko. Atu acha toh abonchakei uvin. Ai. Nulam Tongngam te inko. Abonchakei hung ding uvo. Nulam Semlal te inko. Abonchakei hung ding. Kei chu ho jouse kadinsah soh ta suna. Ahitah le. Nulam Tongmang te inko. Hoinu, Nenglhing te inko. Nemboi te inko. Nemboi katin. Mangboi. Nulam Mangboi. Nemboi lo. Nemboi. Nemboi te inko hung ding uvo. Nemboi. Seikholun te inko. Nachate la. Khaiminthang te inko. Abana, adang ho hi koi koi ham o. Ni hoi. Amaho na lam lo. Lalam te, Lenpu te inko. Kikim te inko. Adang ho hi noi lang ngen a um hi vana, Boise chi chanu te lang ho, tabang ngan hi kit tauva. Alhing te, acha noi lang a um lou ho. Kikim te inko chu khulang a um tau suna le. Um uvam. Kikim te inko hung ding tadi uva vei khat. Ahen pen deu inko hung kate kate le. Phaljakim, Veijakim. Ha? Nulam le, nulam lou chu chom ta chu, ta chu. Nulam ho chu khat, kichai ta chu me. Alhing te, ale, Alhing te hung ding uvo. Alhing te hung ding uvin lang. Abana, Lalam, Bebem, Bem, Chongbem, Chongbem te inko. Chongbem te inko hin. Ka thilbol jong ka ngelnou te he, ka het he. Boinu, Nengneiwau te inko um am. Um kit lou ding. Nengpi te, Nengpi te um talou na. Chochong te la. Um kit talou. Ka he. Kholneikim te chu kasei ahi a. Noi langa um toh, hilanga um toh ihi jouvin, ipi pi jongle Pathen phattheiboh ichan nau simsen lou te chu aban jop da jeng tau te na. Ichate ho jouse jong hi, itute ho jouse jong, nulam sanggol jeng jong kihesoh talou ahi in na. Hiti jeh chun ipi ham nang jongle ibol khel u chun kingaidam utin. Hichan chun ngaphot utin kakipah in. Nulam hung kisemdoh a kipat a vel ijat kikhop ham ti hi, kakidoh uva, kakihol uva kahiu le, kakihetchen tapouvin. Kahet thei dol tau hin, pute in a lhanga, Pu Jangsen te in a vel ni akibol e, ti toh hin kageldoh uvin, ahuteng le, hiche lai muna, nulam paolam te in a hi vel ni akibol e, ti toh akigeldoh in, nulam Halthang te in a kholmun a vel khat akibol e, ti toh akigeldoh in. Tunia toh hin ahin. Khuti hi a le, li, nga, tunia pumai gup, agup channa, tina ahi. Hiche sunga hin, igel a hile, lunghel chu aum thouvin. Langkhat a, tuchung nulam hung kiboldoh kigotna hi thildang ahipon. Hilai muna nulam paolam te in a hi nulam kahung kikhop nau achaina kiti hen nang le hichea chu, chairman ding hi, chairman secretary hi tahi kahung kilheh, kahung kilheh, kahung kilheh jiu ahin. Ahile, kei hi aneopen ti dan diuvin, kana da a kahile, achaina in einop le da umlouvin, kei chu chairman dingin einlhuhsah tauvin ahile, hichea chun chairman kahin poh a kipat a hi veikhat cha nulam khop hi kibol kha talou ahi. Veikhat cha nulam khop hi hung kibol kha talou, ipi jeh ham itile, athi toh, amang toh, lunghem puldou kiti hen nang le, hinglai puldou ti ho vel jong hi kaum tauvin. Hitobang dinmun hinkho ahung kinei jeh hin nulam hi ahung kilhasam tan. Hichea chun hahsa mama tan. Ahile, ikum jong hi ahung tam tan, chua kon chun achat theilou loi, jing le thai mi ngen akitah jeh hin, aneopen kei bon, kisong jou lou a hinkho kaman tah a kahile, adang ho hi ipi ti ding tam ti ho hi kangaito a kahile, kei jong, kalung ahung thom hauvin, Shillong a kijen a kagache a, sun a kachang a hi, in a kaum teng le, kahung kigel gel jin ahile, kanulam sanggol ho hi kahin geldoh jin ahile, hiti hin, hinkho kimang le phante, ipi pi hen nang hijongle, in langa kalhun phat le, veikhat hi, sum kidong khom hen lang, sasel kicho hen lang, an neh khom kinei hen lang, khuti phat le chu achaina mong mong kinei tahen, ti hi lunggel kahin nei in ahile, kahung lhun lhun a kipat hin kei jong. Hiti chun, hitlai a kanulam teni hi kapui touvin, kholmun a kakihouto uvin. Ahile hichea chun, tulha tarik 12 le hin, nehkhom nei ding, hichea chu nulam khop hi achaina khat nei ding tia hi kahung kihoulhah u ahin. Ahile hichea kahung kihoulhah u hi, bol dinga hi Semlal, nulam Semlal toh phone kakibol to le, nulam Semlal hin, tarik 12 chu kin kanei ding ahin, ichon theilou diu ham ati ahile. Hiche jeh chun, ilung op kai lai kiti me hen nang le, aphat, ahun te ho, ahung kigel to ding laitah hin, Boisi le Thangthinlen hin, kei lunggel masanga pat a hi amani hin, alung hon ana gel a, nute pate ho la alhasam tan, chate ho beh in ibolpeh uva pha am ti hi lunggel hi ana neipeh hon ahitan. Koima koma ana seidoh hon pon. Ahile, iti nagon hon am, tia hi Thangthinlen in dongin. Hiti khatin sasel la a, chua chu an neh khom nei mi mi a taona nei a, achaina khat nei ding tin, ka gong uve tia hi kasei a kahile. Ka boisi toh keini hi, sot a pat a kana kihou hon ahitan, hiti ding, khati ding, anti nale. Ale khuti hi ale, na u te ho, na nao te ho, jouse jong khom uvin lang, ipi ham jong kihou uvin lang, hitang u, ahithei ding, ahithei lou ding jong, nin hetsah uvin, kati nale. Hiche chun, vei khat hi, kholmun a, kakikhom uvin, hichea chun, ken jong, chate ho lunggel hitabang ahi, tin, kaseiyin. Hiche chate ho lunggel hi ipompi diu ham, ahilou vale, eimahon ibol jeng diu tam, tia hi, kahung kihou lhah kit uva le, hichea hin, kanu Lamsang gol hon, ahin sei kit uvin, khutia, eiho thilbol chu atong lon lon in anom thei tapon. Chate ho jong aneo lai u, ana kipui hoi hoi a, muntina ana kikai hoi hoi jeh chun, ipi ham nang jong le, achaina kati poi, apatna kati poi, chate ho chu ipi pi jong le, amaho lungna chimin ipi jong le, amahon hin bol tau hen. Tichun, chate ho hi kahin pedoh kit un ahile, chate ho hi Salvung a, ahung kikhom kit uvin, ahin sei un ahile, napate keiho, gollui mi kahiu, gollui mi sanga khoh jo in chate chu ahung pasal cheh kit uvin. Ahile, hichea chun, chate kiti hen lang le, aji neidoh sate ho jong, abon cheh a kigom khom ding hin lunggel chu ana kinei, ahile. Hichea chun, amaho pasal ho sese hin, ibola numei ji neidoh sa ho chu, ibola chulai lah a hi kilulah ding ham. Amaho jong ahung jao theina diuvin sum chu amahon dondau hen lang keihon podoh uving katin, khuti phat le, hitiang chule amahon ipi lung agel uvam, amaho jong chu kikou intin kijaosah nante, ti hi lunggel anei kit uvin. Ahivangin losang le, ahilou le sum nei hi koima aum behseh pouvin, ahahsa uvin. Ahivangin ahung kihambol uvin. Hichea chun, ale chate, kiang neisa ho hi anom kit pouvin. Ahin paidoh vang uvin. Amahon jong, ipi bola keiho nichom pai diu ham, keiho jong, nachate kahiuve, ati kit uvin, anom kit pouvin. Ale hiche chun, chate numei ho sese hin, khuti hi ale keihon, hiche che kato diu ahi, hiche langa kapan diu ahi, ale ti kit uvin. Amahon sum le pai tamtah adong kit uvin, hichea chun, neh le chah, don, akidon ho, ijakai ima jouse hi ahin bolna ban uva, ngailut thilpeh, thilpha bolna chunga jong ahung kiselal kit uvin. Tuni hi nulam khop akiti a le, nulam khop kiti hi kahet khel lou a kale, kei gel dan a hi, pasal ho hi nulam kiti ham kati le, numei ho joh hi nulam akiti uvin na. Pasal ho hi imacha kahi tapouvin. Tuni a jong vet namu chu la na. Chate tute ho namu soh kei u chu. Keiho hi imacha kachan lou hel u chu. Nahe uva. Tua jong hi ve tang. Thilpha chate nabol uva jongle, numei ho lang ngen peh un na. Ale. Langkhat langa hon abol kit uva jongle, numei ho langa peh kit un na. Pasal lang ho imacha kachan vo umlou chu lo. Ale keiho hi, ipi kasahna kahung u ham. Kakinung che kit diu tam kati e, keiho hi. Kangaito a kale, kalha hung si chu, tuni a hi. Nu Lamhelthang atahpen ahin, ama hi jing le thai le mi hita, ahinkho jong hi sot tapon tin tia hi, ana kisei, ana kisei a le, ama sang hin kei kana masa dih chet kit in, aneo pen. Hitabang dinmun a hinkho kaman uva, nu Lamkhop hi, ipi ham kivailhahna tabang kisem hen kiti a, pasal ho imacha ichansah lou chu, igel a le lainat mong mong chu na. Ale chate hon beh an gel diu ham ti kit le, chate hon anute ho bou an gel kit u na. Ahile tute ho nagel diu tile, tute ho la thipchan a um kit tau na. Akhoh hi, kipa um thotho in na. Ipi ham hijongle, kipa um in hitobanga, alangkhat a chu kakichen niuva, pastor ha khat in igop niuva chu, ipi ti ding ham. Hiche nia asei chu, hiche chu kilham ngon mi ti tata. Ivai lo dam. Tunia kipat a hi ni nei tapouvin, khat nei tauve ati chu, hiche chu kipang pun intin athil nei ho jouse chu keiho a soh kei in na. Hiche chun, kakilham ngon tauve ti hi halkhat kahin phondoh nom ahin. Kipa um in, thusei hi them leng, nilhum kei jong sei ding hi kanu lam khop ho hi beilou ding ahi. Thengtah chu kum ni seh ha, kum khat seh ha, tia hi an neh khom kana nei jiu. Hiche na kal a jong chu numei ho hung kichomsah kit uva, chang adon khom uva, hilai a khu, Kaonemchun asuhboi kei u. Kaonemchun le Kaopalam hi asuhboi kei hon. Lhang langa khu, chang sal khat asem uva, uva khu, chang akikhol khom kit jiuva, Kaopalam jong hi aboi a naboisah jiu. Hitia hinkho naman uva. Insung genthei, nelou, chalou, imacha neilou te, nulam ana kihi jeh chun, nute ho hin, hatah in, ipi ham society kihin soso na ding ti ho hi ana gelkhoh uvin, ima jouse hi, inchen louchen hi numei in ana gelkhoh in, hiti jeh chun kanu lam sanggol ho hin, changei ham khat hin pan ana lauvin, inchen louchen ana sem uva, tunia hi jeep le car a inei uva, mi dan dan a hi hinkho iman thei u ahi ti hi tolkhat kahin phong nom in. Langkhat a chu tunia hi, ijouvin, secretary pa Lenpun ahin phondoh tan. Ka chairman pa Mahajon pu, Tongkhou atin. Tongkhou chu Mahajon ti dingin ti thei ahitai. Ahivangin ahung kibulpatna chu hoiya iti hung kibulpat ham ti hin. Khotoh a ana chen lai u, ahinkho man dan u chu. Kanu lampa Helthang hi, ama hi, aji acha ngailutna jal le inchen louchen ngailutna jal hin aman atahsa hi itcha lou hel in thilgih hahsa ima jouse ana bol chun tuchan geiya hi akong kemdoh leuva hi inchen louchen ahin vul a. Anuvin Pathen henga hatah a tao a, Pathen vangboh hung chang uva, amaho jong kholmun a hung chen lut u le, hichea hi mi toh hung bang dom ahiuvin, hichea chu achapa Tongkhou chu Mahajon isah thei u ahin. Hitobang a dinmun ahin, eiho lah a hin, keiho lah a hin kiti mai hen lang le neokhat ahithei dom pen kiti hen lang le, kanu lam Semlal ahin, ahitah le nu lam Paolam ahin, amaho, amani seh seh bou hi helkhat ahithei dom a hi hinkho kana man uva, don le kei hihen lang ipi hen lang jongle, amani hi tamto pen dinmun a hi kana nei jiuva, hitia hi hinkho kana man uva, hiche chu nu lam kikhop hi kana jop ham ham jiuva, hitia hi kingailu tah a hinkho kana man u ahin. Khang ahung kikhel e, ti taute. Khang hi hatah in ahung kikhel in. Thu kisei le kisa hihen lang, inchen louchen hihen lang, ipi hen lang jongle, hiche ho jouse hi, tillai toh abang tapon. Tillai a keiho, kana kikhop til ho, hinkho man dan chu, kisei hen lang le, sunung keng kisei jongle, kisei chai lou ding ahin. Hiti jeh chun hiche ho lang chu nasei dang katin, kakilungset dan u neokhat hin sei inge katin. Jouvin, Kouchinkho in amitlhi hel khat ahin potdoh sah in. Hichu apot dinga lom ahi. Ijeh inem itile, tunia, tute chate ho jouse hi ivetna hile kipa um mong mong ahi chu. Tillai kakikhop ule, mi ni mi thum tou kahi jiuvin. Hiche na kal a jong chun, nu lam khop bol ding akiti le, Anchang jeng jong hin podoh jou lou ka um ji nalai uvin. Khat ato jou lou a jongle hitia chu ka kito uva. Ato jou lou te jong chu, ato jou te in ka to be pi uva, hitia chu hinkho kan man uva, nulam khom hi kan bol doh u ahin, tuni hin vang, keiho hin siki jong ka to tapouve. Nulam ho hin imacha ka podoh tapouve, chate ho jouse na podoh uva, nangho jal a hi, hitabanga hi, tunia hi an neh khom i bol uva, Pathen i thangvah thei jiuvin, nangho jouse chunga Pakai minin ka nulam sanggol ho jouse thakhel in ka ngailut nau le ka lungset nau avel vel in kipa thu na ang uva kan phong in ahi. Nulam sanggol hon jong sei thei thei in aban keiho hung kipe kit ta ding e, phat hi chomcha khat. Hichan chu ka sei thei sun hin tin, aban ban hung kitol uving kate. Tuin hung jeng uvo. Nulam ho, ka nulam, ijeh a kasei ho chu, nulam ho chu hung uvin lang koi tabang ahoulim nom aum a jongle hung houlim thei e tu phat hin. Ahilou a phat abana ichal masang uvin. Hung o. Conductor pu thu um talou na. Keiho hin ka nopnop kan kibol kit u ahitan. Meitei ho thusei hile, singdokpa ti khat hin bol ing kati. Chuchu ipi ham tile, ajo in ka nulam pa chun, na pau, ka nulam pa, Sonminthang pa chun, ka lhase tauve ati na, pasal ho thilpeh nei pe pouve ati. Alangkhat a chu, hiche chu, ajo le ana kiphalam get uvin ati, chate ho. Akipa jeh a asei ahin, keiho chu thil nei peh u, imacha ngailou. Nabol u chu adih in. Nanute ho jal a hi, ga tousah u te a. Nanute ho jal a hi, keiho hi nulam kahung hiu ahi jeh chun, nanute ho nagel khoh pau chu kipa ume. Hiche chu, aman jong ma a, akipa jeh a asei ahin, asei them jep lou jeh a chu, ajo le, na thilbol ho chu, atahtah a chu, nommo asah ham ti khat nagel kha uvin ate kati a kan sei ahi. Ahipon, kipah ahi. Hia chu, nanute ho thil nahapeh chan uva chu keiho katon ton jeng u ahi. Chuchu ahin, akit jongle hapeh a nahin peh diu chu, isei nom u hen lang. Tuni a hi keiho kana bol ho thu hi kiha sei talou ding ahin. Ajeh chu future di pa joh isei diu. Past ho hi, past tense ho hi ha sei tapou tin. Future di pa hi themkhat kaga sei nom in, phat sot ta jongle. Chate hon, nanu napan ana bol ho khat chu nahin joppi uva, lunggel phatah a nahin gel uva, tuni a, nanu le napa teu sukha lou ti taute. Sukha louva, nahin khop thei ho hi, hiche hi, keiho dingin jong, lolhin um kasa in, nu le pate dingin jong, cha le nao neilou in kagel in. Chule adeh deh in jong chanute ho hi akeng neidoh nahiuvin, chule akeng neilou lai nahiuvin. Akeng neidoh hon jong, pan nalah uva, insung nangailut uva, nanu napate nanungsang u, namajon lang u, ti talou vang, nanungsang ho nageldoh uva, tuni a pan nalah khom ho hi, chu hi mi insung kiti le, mi chate, mi insung in abol behseh lou thil khat in, abol khah lou khat in kahe in, nanghon chu nan bol u hi lunglhai um in, chule kipa um e, ti jong chu kaga sei kit hihen lang. Chule abana hi, napa te ho khang a nulam pa chu, hiche pa hi chomkhat jou le hung kichai ding ahin, nangho khang a hi nulam khat, khang khat hung kit ding ahin. Hiche chu akhang hi hung kitol, hung kitol ahin. Hia hi keiho hin kakhanglai pao a kabol ho chu, keiho khanglai a dinga chu poh thet thet a kana bol u ahi. Keiho akham kham a chu, keiho jong chu, ai, poh thet a kana kivaipoh jiu chu. Ahin, tua hi, hiche chu kajo lou u ahitan, hijongle chate hon tuni a hi, nangho khang a jong hi, nanulam ho, ahiloule nasanggol ho, chule napa te ho nabol ho chu, chu ho chu iti semhoi thei ham. Hiche a kiminvohna jeng jong chu, itile tulai khang toh kitoh a hi semhoi a kiloikhom thei ham ti jong chu nagel diu chu deisah aumin. Achuti lou va ahile, generation, generation pa hi ahung kikhehna pa hi. Tun, keiho khang a nulam sanggol kahinau pa chu, hiche chu agui hung tan ding ahi. Hung tan ding hin nangho khang a chu achom achom nan nulam chom chom nan kilah diu ahi. Hiche phat le chun, iti gui najop thei diu ham ti pa chu, agui nahin le jop theina diu pa chu, nakihol doh uva tua hi. Tua chanu te ho nan pan nanlah tabang uva hi, nanbol kit uva. Chule napa te ho hi, nilhum kon ngan kahi tauvin, chule alhasam lang ngan kahi tauvin. Hia chu, pan phatah a nanlah kit uva, tuma bana jong hi, hiche sanga phajol hoi jo ahi, kingailutna, chule kikhohsahna, nanpohdoh kit uva, kikhop kit diu ahi ti jong chu kaga seinom hen lang. Kanulam pau, ga kiti hen lang le tuhin, tun ahi tapon, Solomon hi toh keini hi, keiho nulam lah a chu khangthah lah a hi, keini hin nulam an neh hui kapohdoh lhon ding. Keini a kona chu khat bol dinga hi kana kilulu ahi. Keinin kabol masang hon a hi, kanulam hon chu, inulam lah uva chu Solomon hi hung keh kha ahitan. Hia hi, kei jong, keini jong hin kabol ding hon a ikiteppi, ahilou le kakitepna hon chu kabol hon lou ahitan. Hiti jongle, kei jong chun kagel jingin, khatvei beh hi, Solomon langa fail ta jongle, ei langa beh kon hin kipohdoh hen lang nulam ho hi, khatvei beh kimuto le ti chu kana gel jing khat ahin. Ahin kaseidoh masangin, kagondoh masang chun, inulam pau, Sonminthang pan, U Tongngam in ahin sei le, apha jenge, ken jong chun, ana kipang jou khat ding ham tu chung jong ti kagel le, kapang jou kit pon, hijongle, hiche chu chate hon nagel jing uva, nagel khoh jing uva ahile, keiho jong kana pan jou uva ahile, kana pan kit diu ahi ti jong chu gasei nom hen lang, iputeu ngailutna, iputeu phattheibohna, ichan jing theina diu jong hintin, pute, chule keiho dinga nupate, nangho dinga naputeu, chuho hi ngailut ji, chule khohsah ji, chule kingailutsah ji, chuho jong hi nanei jing uva, aban ban a hi, ngailutna gui hi nanjop jing diu ahi ti chu achaina kasei nom hen lang, seikhel umlou Pathen min kingaidam utin, kei phat chan sei tahen o. Tua phat hi, dan hi, ana vaipo masa ho phat kana kipe lai tau ahi. Hiong chomcha khat hung houlim ing katin, tu chunga hiche bolna ding ahin nulam sanggol hon, ahipoi, ichenna jol a, haosapi le haosapu nana tep ding ahi ti chu ngansena khat inei uvin. Tunin ka u Lhumcha le ka u Rimoi jong kaga sei dungjuiyin amani jong aphat chan hung lhung thei nahile, amani jal in Pathen kathangvah in, Pathen min loupina din hung ding hon taro he o. Khotna beng ho te. Amani hilai a chen jeh a hi, eihon jong, amani lhaveu nga hi, Jangsem insung mite ho jong, vei li vei nga kikhop nau ahitan. Amani jong Pathen in damsotna pe hen ti chu, kei chomcha khat kahung houlimna hi, kei kipah e chan chu tan ti. I kipan kei behseh uvin. Hijongle phat kichang hi inte tah kahung mu ding ahi ti. Ka kipah behseh jengin tuni hin phat pha eipeu Pathen chu thangvah in um hen lang. Haosapi le pu, hepu le hepi hung jeh in jong Pathen thangvah in um hen lang. Inneinu kanao Nemkhuchin tujan damlouvin hospital a ana chen ahile, natong ho jong ana boi tau. Keiho program mang dia pung 10 a hung ong ilung jouse lhadah ta. Ipi ti ding tam ta kakigel lai uvin. Ama jong in a ahin puilut thei uvin ahile, hiche jeh in jong Pathen kathangvah kit ahi. Ajeh chu, kanu lam teni, ka upau lam le kanao Nemchin hi, hiche nu lam hi amani jeh a kiphutdoh ahi bou ve. Anchang angai le ato hon, sum angai le ato hon, in angai le ato hon, ima jouse amanin ngailutna neitah a pan ana la hon jeh a hin nu lam kikho ana kiphutdoh jou ahi ti chu tunin kichen tah in kahin phongdoh ahi. Adeh deh in keu chu khotu langa pat a sum jong kitoh jou lou, anchang jong kitoh lou. Bhara ding jong in thot kit nalai u. Hichan geiya chu eina ho man ba. Nu lam khoma kana jao chu ve hi nai le. Tuni ama ana dammo vang chun nasatah in i kipana ding jouse chu asulan. Ahivangin hing le damin, damna ihi jongle, hingin in a vailhung ahile. Hallelujah! Pathen kathangvah mama jeng le. Kanao Nemkho hin, khotu kachen lai a chu ipi asei tam. Kahung le, he u, nao nahin, he lam ahin, i nao Chinkho ahin, Meme ahin. Neh kihol thu ngen nei jeh uvin, nilhah le bu kaneh pet le, kasopi ho tuni an hon ding, hello am de o kati le bu ne nom lou, kabu neh kanga jui ati chu. Ama hi, anei pu heu pau lam lo sang ahin, phai le nei uvin, ainu a che jousen, abang an me i kipo uvin, abang anchang i kipo uvin. Hiche jeh a i hinkho kijop mai hin. Tuna amani ani a dam kim hi. Kakipah mong mong in iboncha keiba i kipah diu kahe. Hijongle keiman kahin phondoh ahi, ibon uva ahi. Sei ding jouse jong sei jou tauvin. Kagel le tuni hin kipana in kadim in. Ngangam, Tongam tukum damlou in Shillong a lhani lhathum achapa Sonminthang in agajen in. In a hung doh in ahile, chomkhat a chu ama um gale, um le chun alung an gel gel le hiche an gel doh dan chu. Eiho hi lungmo theng ta, imacha kigel doh jou talou. Ahung lhun asei le, achapa Lenpun, apa bek hoisel in. Lenpu te pa cha, kilungto tah a, pan an lah hon men ahi chi kibol doh ahin. An seidoh hon in ahile, chate jousen an jop kit uvin, nu lam hon ana amen uvin ahile, ibol doh thei uvin, amaho jouse chunga kipah thu kahin phong e. Adeh deh in keu tuni tong kho, Mahajon pu nati nau chu hoiya hung kon ham. Apa Paolam le anu Nemchin in auto khat an chon, atolsah hon in. Hiche a kona chu inchen hung kiphut. Gari vang kan nei u. Tuni chan a hiche ga chu kan nei u ahin. Ka nao Nemkho le ka u Paolam damsel hon tin. Acha atu amou jong vangpha uvin tin. Asopi chang jong anatona jouseu Pathen in achate chunga, amoute chunga, atute chunga phatthei thah in lethuh teitei hen ti hi i taonau ka taona ahi e. Ken jong ka kipah behseh in tuni hin. Kipah tah in kimang hen kiti. Inneinu ana damlou jeh in kalung chu nasatah in alhadah in. Khutbeh ding lam ding chu katha hung lhom le vai hin. Ahung lhung ngai le, kakipah behseh a. Pathen phatna ho chang khat beh phong ngai ta. Hung ding kahin. Happy Rimoi hin. Phaitol kahung len lhah uvin. Heupau lam a toi chohpeh uvin. Heuyang Thongte na ama Chandel a ama lai ahin. A-in uva kache uvin. Hepu Jamlet le Hepi Lhaineng in agam mi kilhosah in. Anche lou hing kahin pu phat le Hepi Rimoi hin kanat u jongle lou imo te kap ding am jongle imo kap. Aman eijen ahi keima mi jong kachate jong kana dam dam jing uva hin. Kei hin kakipah jeh chun. An ne kahin boldoh ho chu kaga hop jui la. Vei khat in housen ta chu. Tukhat le, me ning pe kit lou ding ahi. Phaigam cheng ta chu thil nahop le, nachate ipi a, para boi nachohpeh ding ham, pencil nachohpeh ding ham. Tukhat le mi jong pe hih in, kei jong ning pe hih lou te. Happy Rimoi in housen toh hil toh eikhoh chu. Kalimdoh lou chu la. Hallelujah. Tuna hung kit hon le na. Achunga kasumil thei lou kahin phondoh chu. Kakipah. Atahbeh a phaigam cheng khalou. Nemchin in. He u, kapat lei nang kibol o tin. Kei jong mangchung sen la he chu. Hiche naosen puma ipi kabol uva dia kati la. Kasei sei bol tang. Ita phaigam nachen kha ipi nahet am. Kasei sei bol lang kathu tun nung tang itin. Ahile, ahile kati kit. Athun kanung in ahile. Phatthei kachan dan dan chu. Bal lei neo cha khat kalho chu na. Mai jong kajoh seng lou. Bal jong kajoh. Bal channa mo a chu chang chi chang cha khat kaga tu le. Ahung min pha chu kaga den hon le bora dim khat dim kapa vin ahin pu. Le. Tenu bora khat na chang kahin pu le in chang pi toh kakilou ve ati le. Happy Lhaineng kipah behseh in tin. Gam nanop tah nalho ding ahi ti kit in. Athi ni tah kah hana gam nop tah kana. Salbung te hi. Salbung te le kanungsang pute a kona hi hung in cheng kahiuvin tunin houpu ni mi a di ni macha hi ho le mahajon nan tiuvin ahile kakipah behseh a ka insung thu kahin sei chu ana ngaida hiuvin la. Api Niamkhuchin min lou nu, Niamkhuchin chin ngai chong, tha jong ahung lhung tai, hallelujah. Ina um lou, la sa da nga ku nu. Anu sen nun Bombay a kipui ahin. Tuni chan nang lhung tu ka nang valu ne boy. Napi Niamkhuchin na kimu sa o. Nang namu le hung dam do min te. Ajeh chu Ka upa lam le ka nao Nemchin i ngailut nau chu pathuna ding ka nei a, ka tute min khat ka na pe ahin. Niamkhuchin chin ngai chong ahi sa in, abana Ethel tiu te ati kit in, ama ti tia chu ka kou ve hin. A in a kikhop, api Niamkhuchin le apu Paolam in kikhop ni a, ama la um lou. Api nu dammo kit ka ti le, ka sun pon na le, api nong in ahung lhung in, atunu chin ngai chong jong ahung lhung tan. Ka kipana kimsel e, tuni hin. Heukhai pun, Tongkhou admit ding ka bol kon uvin, a admit phat le kikhel ta. Akoma sum thum a ka che le, in kona na kal in, he u sum thum a hung kai chu. Na tupa a admit phat kikhel ding hita ka ti la. Heukhai pong lunghan kit in ho set. Gangtan hung kichon lha ta. Khuche thinglhang gam a na che na, chang na bei le nang thum a, sum na bei le nang thum a, ipi mi thinglhang che le, chang pang a tung in, sel le bong a nei in, nang imacha nei lou va khuipi na bol ham. Gangtan hung kichon lha ta. Ken mi ka goi chang lou hi bol le chun na ne khop diu cha. Heukhai pu ja he ka lungmu len doh ana. Ka u khai pu ni, ahi ti sei bou ve ta ka pao ja ka sei le. Amang ta da tu ya kan kai lha vai hin. Ka u thu ka ngai jong le ka bang phan. Ka nao, ka pi Rimoi thu ka ngai jong le ka ching doh in. Kanao Nemkho thu kangai jongle, an me kahouvin. Kame chu nao. Nilhah sela louva kan pu. Tahu kan ju le khomoi kaphah le kichai phei phei. Mulnom a, i u i nao ho khun ipi sei uvem. Tongkho nu na, name kavet le Pathen phattheibohna chang mong mong e ti hoi tan kahe atiuvin. I kipapi jui dan dan. O, tunin, chapa ho pu, Mahajon ti dinga lhinglou jongle apa Tongngap in Mahajon a min lona ahile, kakipah ve sa ai chan chu kan seidoh ai bouve. Tuni hin, nulam sunga hin, kanao Ngangam in, anulam pa Semlal, ina khu gache be he iti kiu an punan ahile, hichan iboldoh uvin ahile. Lenpute pahcha jong hi kakipah mama jengin Pathen phattheiboh uvin tin. Kanao Lhainu le Tongngam hi, aneo pen ahi vangin ka ucha uvin kakingap nau ana hi peh peh in. Tunin jong hiche amau jal a kiboldoh ahin. Tun jong ahung jouse kipah utin. Kachate hung kimsel a hung ding kati le. Leiset boina program atam valin kakim jou pouve. Api Thongkhonem min pu kachanu atahpen Nemneiniu jong Israel a Judaism toh akichen jeh in ahung thei pon. Api Domneo min pu Neominhoi jong, amau insung program jeh in ahung thei pon. Inneinu min lou, thalum lou kati le ahung lhungin. Moi, katunu Tinchoimoi atahpen, mitlang doctor le jil jeh in ahung thei pon. Ahivangin, tuhin kakipana hi alen behseh in ahile, kahung dindoh ahin. Kanao Tongngam in nulam an phonna la chun, kanao teni, Alhing le Chongbemji teni, Lulun le Lalboi chu an phong hei nai le, kapuna behseh in, Lulun le Lalboi jong hi, nulam lah a tu kalvai pu ding ahi hon e. Chule, tute an dinsahna lah ma chun, boi boi a mi hung ahi, kikim loi pa jam sei chu an dinsah kit hi nai le, sei sei jong, Malaysia pat a an del ahi jeh in, achunga kipa thu kan phong in, lungnom mo hih uvin, tukal le nangho vaipohna iche diu ahi. Lenpu jong ahung poi, Doujapau jong ahung poi. Ahung lou thei lou jong ijat ham khat nam e. Ibonchan, imona ikhelna um jongle kingaidam utin. Pathen in phattheibohna diuvin kipah tah in che che jing taute. Kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, vaihop dan khat hi hung them jep ing kating. Nulam ho phat hi hon kit dem hon kit lou dem kahe tapon. Aphat dungjuiyin ve tautin. Nulam ho phat masanga chu phatecha keicha phat man ding dan, warning pe ding abana phat pe ding kiti le ihung che kan control man tapon. Break kan man man tapon. Abana hi phat ihon kit diu jongle minute 2 minute 3 kalval hithei lou ding ahin. Ipi le tuhin nulam ho phat chu chomkhat kho ngai u hitin. Aban iche diu le aban langa nikoi tu, tu hi program aban iche lou le kho khat um in na. Hichu chapang ho phat na hin, chapang ho hi angah sot behseh tauvin. Chapang ho phat langa niche u hitin, tuhin, Pathen vahchoi la chapang Vainunnem hi a u Haoneo toh phat ahin mankhom lhon ding ahin. Amaho chapang ho lang ho phat piu tin, chapang ho ni kipa piu tin, amani welcome na ni bon vin khut beng u hite le. Vainunthem hi kan seikhel, sorry. Amasan hitobang phat pha imu thei jeh uvin Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Naote ni Haoneo le Nunthem in jong, nute ho tuni, Pu Jangsem insung nulam khop 2022 kum sotpi tah ina man thei talou vang uva tuni iman thei jeh uva chu kipana jal a, Bible chang jong themkhat ahin sim lhon ding, chuteng le vahchoi la khat ahin sahdoh lhon ding ahi ti chu kahin seidoh ahi. Bible chang sim khom masang. Psalm number 1 chang 1 a pat chang 6 chan. Psalm number 1 chang 1 a pat chang 6 chan. Migiloute thumop banga chonlouva, michonsete lamlha jong ding lelou, mijontai nom ho jong toukhompi lou mi chu mi nunnom ahi. Hitobang mi hin Pakai danthu jinga bou kipana aneiyin, Pakai danthu chu sun le janin agelgel jie. Ama hi lui panga thingphung kiphut tobang ahin, aphat phat cha hung ga ji thingphung tobang ahi. Hitobang thingphung hi adu jong agop ji pon, hitobang mi jong chu natoh lam lama akhangtou e. Migiloute vang chutobang ahipoi. Huila chamvai kithia lhomang subep ahiuvin ahi. Hijeh a chu migiloute vang thutanna a ding jou lou diu, midih ho kikhopna jong chonsete lhu thei lou diu ahi. Ijeh inem itile Pakai in midih ho lamlha ahetpi nan, migiloute lampi vang manthahna lut ding ahibouve. Psalm number 23 chang 1 a pat chang 6 chan. Psalm number 23 chang 1 a pat chang 6 chan. Pakai chu kelngoi chana eichingpa ahin, keiman lhasam ponge. Aman hamhing dung lah lah a, kelngoi kol in eikolsah jin, kiling lou hel a tuiveina pang dunga eipui le. Pakai in kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khosah jal in, lampi dih jinga eipui e. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhonpin, natinggol le namoljol chun neihong jingin, neilhamon nai. Kamelmate masang jinga jong nangman kaneh ding ankong dokhanga neiluipeh in, kalua thao neinujolpi sohkei in, kadon ding jong kakhon alelha jinge. Thonlou hel a phatna le hepina kahinkho lhung keiya eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. Psalm number 29 chang 1 a pat chang 5 chan. Psalm number 29 chang 1 a pat chang 5 chan. Pathen chaten Pakai jabol cheh uvin, loupina le thaneina Pakai jingpeh uvin. Pakai chu amin loupina pe uvin, ahouin mun theng sunga Pakai chibai boh uvin. Twipi chunga Pakai ogin akijan, loupina Pathen in van akithinsah e. Twi tamtah chunga hon Pakai atou e. Pakai ogin chu thanei tah ahin, Pakai ogin chu minthang tah ahi e. Pakai ogin chun cedar thing jouse atum bangin, Lebanon gama cedar thing jouse Pakai in ahebung soh tai. Leiset hinkho hin mi phajou hijongleng, van uva o kahoi ding dan chu, o kahoi ding dan chu, mihem kampauvin seichen jou thei ponge, o kahoi ding dan chu, thokitna a chun kei kaum phat le, o anop ding dan chu, kaseichim jou thei poi, o aloupi ding dan, mihem kampauvin seichen jou thei ponge, o anop ding dan chu. Kalei hinkho hin miten eithe jongleng, van uva o kaloupi ding dan, o kaloupi ding dan, mihem kampauvin seichen jou thei ponge, o kaloupi ding dan, thokitna a chun kei kaum phat le, o anop ding dan chu, kaseichim jou thei poi, o aloupi ding dan, mihem kampauvin seichen jou thei ponge, o kaloupi ding dan. Kangaichul theilou Zion khopi a chun, kikhenna jong kisei kit Kipa umin, Haoneo le anaonu chunga kipa thu isei uvin. Chate naote hon hichan geiya Pathen vahchoi dan sah a Bible chang hitabanga lungchin a ahin sei thei ho chu, ivetna hile amaho chama ahin sei thei u ahipon, anu le apan apuihoi dan imu thei jal uvin Pathen thangvah uvin ahi. Nu Alhing ahin doctor khat in chate hichan geiya ahin puidoh dan hi kavetna hile, tuni nikhon jong message hoitah eipe uve ti kamun, chun chate naote ho jong Pathen thu lama, Haoneo le anao tabanga ipuidoh cheh dingin jong ikitem uvin ahi. Tuhin aban in iche u hitin, pute phat le tute vangthumpihna, Pu Khaipu phat hiding ahin, hiche hi aman jong aphat hi ihung manpeh ding uvin item uvin ahi, phat ipe tauvin ahi. Kipa um mama jengin, tuni nikho lamkai hon pha ding ham tia Pathen dong koma program ana sem u. Pathen in jong pha eisahpeh uvin, aphat tah in kipan thei hih uve jongle hen, program te ho aban ban cha hung chala tu achaina lam chan gei ihin pui uva, amasapen in Pa Pathen koma kipa thu seiyuvin, ama min loupi thangvahna kahin pen ahi. Nulam khop akiti ahile, thil chombeh tabanga akilahna jong aumin. Ahinla Jangsem insung numei ho le ajite ho akiti kit na le, ichan geiya khat chu insung lang jong atongkha kit in. Abul abal ana kihe hih jongle, insunga mi upa min apan jeh chun, ken jong lunggel jat jat kanei in. Ahinla hichea program a hin taopeh ding ti ahi jeh chun, langkhat a kagel a le, itute kikhom a, pute khat ahiloule insung lamkai khat kihija, imacha jong contribution imacha jong kipuroh lou chu kagel a le jachat jong um thimin kalah in. Ahinla min tepna ihin nei ngal a gache lou ding jong chu akilom kit poi. Thusei ding dan jong, akigong gal ding dan jong kahe poi. Ajeh chu ei program ei gon ahilou jeh in, tute hon ahin gonna chung uva hin, in thu tamtah gasei ding jong akihe poi. Phat sot tah hin la pong katin, amasapen in insung committee ho hi kagel a le, lungset um kasa in. Hitobang kin len diu hi mi incheng thei hon, sum le pai vat lou hon agon a le beithetna hin. Ahinla society tobang khat na hung kigong a, a incheng thei ijat ham khat um jongle, ahahsa mama ijat ham khat um kit. Hiche chu sum le pai ijakai donkhom a, lahkhom a, program khat hin boldoh kiti chu abeilou ding hi kagel a le, lamkai ho hi pachat um kasa mong mong in. Hijeh chun neilel ngalel jeh a loi khat in anop nop hin kisei loi jong um da lou ding ahin. Chule hitobang kin gon bol angai poi ti loi jong um intin, hiti ho jouse chu jajing puma lamkai hon lolhing tah a man thei dinga ahin gondoh ho hi kangaito a le, loupi jong kasa in, insung ngailutna le nulam sanggol kiloikhomna, gelkhohna, chule pute jana sangtah anei jeh uva, hahsa lheh jongle, bol teitei ding ti tupna anei jeh uva, tuni kin gon hi hung kimangdoh ahi ti kahet jeh in, amasapen in Pa Pathen thangvahna ipeuvin, ani channa a hitobang kin gon a dinga lung le tha, sum le pai hin senga pen hin la ho jouse chunga kipa thu avel in kasei kit in ahi. Tuni chun nulam ahen lang ho, tongam ho loi, thusei chu ija a le, tuni hi achaina hitale ti ho pou asei uvin kagel a le, achaina hilouvin, apetna joh hile kadeisah in. Ajeh chu kum dang lha dang a nabol u chun koi jouse jong akou pouvin, koi jousen jong akihetpi pouvin na. Tunia bou hi alhangpi a mi hetthei dol a abolna tabang uvin kala in, chujeh chun lamkai hon pontho tah in lam hin kai uvin tin, tua nute pate hon insung kiloikhomna le kingailutna abul ipet lou uva ahile, ichate ho chu Meitei toh kicheng loi hung um intin, Kol toh kicheng loi um intin, achaichaina le inko louko koi chu koi ham ti jong ikihet talou ding jeh uva chu, khonung chan gei venna dingin, hiche insung kiloikhomna, nulam sanggol kiloikhomna hi khonung chan gei a ding ve a hahsa lheh jongle pen ahin lah jing ding u hi tuna keima in, insunga pupa ahilouleh lamkai khat hina dol a tepna avel in kanei in ahi. Kangaito in, Jangsem insung ahi jeh chun ama um talou jeh hin kei hi mopohna dan in aum tan, kagel in ahile, hiche nulam kiloikhomna hi achaina hilouvin, ikilo hen lang hile, tua sanga phajo cheh le hoijo cheh in akimang thei dem ti hi kangaito a le, kalunggel a hin, kei chu imacha neilou hijongleng, Jangsem ka upa hi jeh chun, kei hin kin gon khat nahin nei uva le, inneipa hina toh ingting, aphetna ding le ahoina ding le maru marang le decoration ijakai, scenery ijakai chu, nulam kiloikhom ho committee in mopohna lauvin lang kum khat beh hi eikhang sungin nikho khat hi nomtah in lungna chimsen in mang thei ulen apha da o ti hi lunggel kanei in. Ajeh chu nulam Meitei hon Ningon Chakouba ti ana bol uvin, hiche chu keihon jong hoi kasauvin. Ahinla insung pumpi ho ma hi lentah a hi ana kibol khalou ahin. Hijongle akhamkham in abang kum le, Jangsem insung numei ho homin kum khat chu kana bol lhonin, akum kit chun, keimani a dihset kana bol kit lhonin. Ahinla abon chekeiya hom hin kum khat beh kiboldoh jou hen lang hile, chuchu eijong khang khat na dinga ipen lo hiding ti hi lunggel a kanei in. Ahinla ichangsa hi ima jouse kibol jou jeng thei ahilou jeh chun Pathen in pha asah le 2022 tukum kichai ding ahitan. Iumna cheh uva lunggel ngaitona nei uvitin. 23 le hin, Chavang Kut nikho November tarik 1 na hin. Alangkhat a igel le Chavang Kut na hin eiho, Christian dihtah kahi ti ho hi iche behseh ji pouvin. Hiche chu iche lou uva le, chuti ni khat jong ahi jeh chun, Meitei hon Ningon Chakouba atiu khu, amaho nikho teitei a khu gabol ding jong ahi deh poi. Hiche ni tabang le khun, kei chun nulam, Ningon Chakouba chanute aneh khom bolna dan in kin gong ingting, insung nulam kiloikhom ho chun program chu suto tin na. Hiti chun ipen na thei tha pang u tin pha diuvin bol u le hen ti hi kalungthim a kageldoh in. Ajeh chu nulam kikhop abul tila ana lamkai ho jong ijat ham khat aum tapon na. Helthang ho ahin, keiho kahiuvin, 70 chunglang ho hi, iti nikho chu phat, kaphat nu hijam ti, hetthei ahi talou jin, chule U Nene ho bang na, Nu Domning ho bang. Tuna sei dinga kageldoh khat chu, insunga hin, numei ho hi navangpha uve ti kaseidoh nomin. Hiche kikhop in boldoh uva kipat hin, Pathen lungsetna jal in, neh le chah kihol thua, lou le ai chonna ding tah uva, hahsa tah hin khom mang hijongle, numei lang hi Pathen lungsetna tuchan geiyin apul kahepoi. Hilou ham na. Ahivangin pasal lang ho hi ijat ham khat ana mu limin. Nangho numei hon, insung numei hon nasei uva ahile, mi vangsete, mi hamsete, jineina jong vangphalou, ipi ipi ham nasei uva ahile, lung neocha khat napouvin, ken kageldoh chu. Pasal ho hi, akitol, akitol in numei ho hi, veisil lheh uvin lang, lhasam lheh uvin lang, genthei lheh jongle chun, tuni chan geiya, mit le mai kikima naum hi Pathen thangvahna dinga, lhingsetna ahi tin kageldoh in, chujeh in numei ho jouse, insung numei ho jouse, lungneo hih uvin. Pathen aum nai. Tilai chun ihung kipat lai u chu ingaito ahile, hahsa tah a genthei tah a hinkho iman u. En chu ineh hamham u na. Ahivanga sum le pai, siki makhai puroh thei khatcha kiumlou. Agenthei hahsa um jongle, hiche kichoi in lang, ana sin beh kakichoh u, kiti thei iumlou beh u chu. Akoi akoi jong, kivaicha soh kei na, kiveto thei le kikhoto thei, khatcha umlouva, gancha ho tobang meimei a hi ana um ihiuvin. Pathen lungsetna jal in tuhin, akhoh le apoimo dungjuiya, sum le pai hen lang, neh le don, sil le chen hijongle, Pathen mina, kihuto thei dildil le, agenthei hahsa kiveto thei a ium tah jeh uva hi, insung pumpi ho ma nikhat beh jong hi, Pathen ivahchoi uva lom hilou ham ti chu kageldoh in, insung langa, chanute ho, chate ho, lungneo hih uvin, Pathen in pha asah ahile, tulai a ibol lel chu itia jong ibol doh chom diu ham ti hi kageldoh in, ken amasa kana gel a chu, keini le Nu Domning sehseh nakou hilouva, pute lang ho insung mi jouse jong hi nakou u hidem ti chu kana gel thim ahin. Ahinla, tuni hin Janggin te ho ahin, Lalboi te ho, chule adang dang ho hin, nakou lou jeh u chun, nakou uva hung lou hiu le vang chu ka oimo ding ahi. Nakou lou jeh u chun ahung lou chu ikikou lou la, ache lou ding mong akitin kangaidam tan. Tua kahin sei banga chu kum thah lha thah a khovel lang le ibol phat nu le vang ken jong insung langa naote ho jouse hin na, hitobang kin go namin khang khat na dingin ichan geiya pan ilah uva, ichate naote ho hi itilkhou diu ham ti jong organize ana bol ing katin, chule Nu Lamsanggol langa lamkai hon jong nasatah in kum khat beh chu kipah thanom tah a, insung thu seinom in jong sei intin, lasa nom in jong san tin, kipa thilpi bol nom in jong abol theina ding nikho khat ni igon diu hi, kalungthim a kadeisah jeh a chomcha kahin sei hintin, phat nang kino tah in ikipat gei jeh uvin, dei bang tah in phat kimang hen lang le, abana ding jong um nalai hin, nehkhom donkhom jong igon u ahi jeh in, hung dap ding ahin. Houlim kanei nai chan chun tin keiman Pathen koma, chanute ho chule, chanute a kona, jinei doh ho na, chanute chate ho chu tute hung hi ding ahitan na. Chanute ho jouse le tute mi phungchang ho jouse a dingin Pathen koma taona, kithopina le panpina taona hin mang ing katin, ivaigei thim tah jeh in, gadin teitei ding, ahilouleh hiti teitei ding tiu len, phat hung che bep ding ahin, i umna cheh a Pathen in ana geldoh uvin tin, keima ogingin taona hin mangin kate. Van le vannoi leiset hin sema, keiho jouse jong nangma lim le mel pua neihin sem u Hatchungnung Pathen kahou lai u. Vannoi leiset a hesohna le gentheina tamtah, thi le men tamtah toh u jongleng, tuni chan geiya damna lai le hamtheina lai, khomu theina lai jouse hin, nangman neilungsetnau le neikhotona jal uvin, nikho khat beh hi nute pate ho chunga kipa thuseina le insung khat hina dola kiloikhomna program iman uva pha hilou ham ti, chate naote tute a kona lunggel ngaitona hung um chu nangman jong pha neisahpeh uvin. Jet le vei a program jat chom jat chom le kipana le golnop tamtah um jongle, keiho insung lhasam tah le lhinglel tah ahi jong uleng, kakham kham uva lunggel neipeh ho mangcha a, insung khat hina dola nulam se kiloikhomna ichate inaote ho jouse puikhom utin, nikhat hi kin gon program khat mang ute ti lunggel ana nei u nangman pha nasahpeh a. Tunia hi amun tah le aphat tah a ding thei a neikoi jeh uvin, avel avel in nakoma kipa thuseina min loupi thangvahna kahin pe uvin ahi. Jangsem insung chanute ho nulam, ajite ho, numei ho a kona pasal ho jouse tila ana kiheto lou le ana kimuto khalou hijongle, numei ho jal a insung khat le gol khat ahung hinauva, leiset kilamkai dungjuiyin numei ho jal in pasal ho jouse hi nulam tia, numei ho jal a tila ana kihepha lou, ana kihoumet khalou hijongle, numei ho jal a nulam tia hung kiminvo a, numei ho jal a kingailutna kiloikhomna ahin sem ho, tuni chan geiya hiche kin gon program ho sunjom thei a neikoi jeh uvin jong avel avel in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Hiche program kin gon ana go masa ho, ijat ham khat in eina dalha tauvin, hinla aloinute ho, chanute ho hi tuni chan geiya mit le mai kikima neimusah jeh in jong avel avel in nakoma kakipana thu kahin phongdoh kit in ahi. Tunin jong amahon angaichat u chu ipi ham ti program a hin aphongdoh uvin, keima insunga dinga alhasam pen le alhinglel pen, tohdoh, thamdoh, boldoh, seidoh imacha neilou hijongleng, pendol dungjuiya chanute ho, naote ho, Pathen phattheiboh achan theina dinga, nangma angsunga thumna le taona mang dinga eideisah u toh kilhonin, nacha hallou kei jong, keima hitheina le hitheilouna gel louva, nangma min pana nakoma kathumna le kataona nangman neingailhahpeh in, nangman ijakai kangaichat ho jouse kathum louva jong neipeh u ahi ti kahet jing u toh kilhonin, ajite hon adalhah chanu naonu ijat ham khat aumin, tuni chan geiyin nangman molphona le thil chom chom ima chung uva suh louva naventup ma nachintup jeh in jong, amaho jouse jalin nakoma kipa thu kaseiyin, mabana jong tua nupa kikima um ho jouse jong, nangma Lhagao Theng kithopina le panpina achan uva, chule cha le nao aji neidoh phung chom, jat chom, kho chom, gam chom a cheng ho jouse jong, Pakai, nangman neihetpi uva, hiche insunga kona molphona le minset, thuse lase kija louva, kipana thu le lunglhaina phondohna insung ahi joh theina dingin, na Lhagao Theng in aumna cheh uva umpia lamkaiya chingtup dingin nakhut a kahin vopsah kit nalai uvin ahi. Pakai Pathen, tuni hin nachate keihon hitobang phat pha neipeh u toh kilhonna, nangman lhasam tah le lhinglel tah hijongleng, kataona te ho lungset tah a neisanpeh ding u deisah in, nangma angsunga maicham kahin sep khom uvin. Hiche maicham hi Pakai, nangman phatthei naboh a, Noah maicham a nalung alhai a, vannoi leiset a dinga thuphon naneidoh bangin, hiche maicham a kona nangman nalung alhai a, katute, kachate ho, numei keng neidoh ho le a insung, ajite ho, achate ho jouse hi nangin phatthei naboh ding deisah in, Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa minin nakoma kathum jon ahi. Amen. Kakipah e. Kipa umin, Pathen henga vangthumpehna le pute phat ho chu Pu Khaipun lolhing tah in eihin cheipeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, tuhin houlimna achaina lang hung hi ding ahitan, Pu Thangtinlun tunia jingkah a eihung lhatpeh u, ngailut tah a eihung lhatpeh u Pu Thangtinlun phat kahin pen ahi. Amasapen in gate chu nakhah uvo. Ikitol mang diu ahitai. Amasapen in kipa umin, tuni tobang phat pha, phat hom thom tah, tulai phat mantam dan, la phat mantam tah hung dalhah uva, chulai program nan gon uva, program committee ho, organizing committee, tute, chate, mouthah ho, alui apal bonin, kan kipana kan phongdoh in, chukit le khotol haosapu, haosapi le haosapu kilom tah in i program hung lhatpeh jiuvin, amani chunga jong ikipanau iphong uvin. Tulai ana vale le tong uva thu kasei a le, ana vale le uva le kan kou diu neu chu. Keiho hi police kahi jeh uva hi thu kasei u le min angai lou le kan ngah chat chat ding ahin. Thil umdan chu kan sei hi. Koi chu mi lou jeh uva hi kan umnu kan sei ding. Sei chomcha khat sei ding ka got thim ahin. Na umchan u kave le kasei sot ding ahin. Ajeh chu program hi kan vetna le hin houlimna hi, program hi houlimna kei bou kipe hin. Adang ho chun program houlimna nei kipe pouvin. Sot tah tah nasei uvin kalung adong in. Tuni program chu kalungdonna pen tah chu chief guest a nei kouvin kakipah mama in. Manipur in Biren in ban sumpi jou lou uva chief guest in kou chu kakikhoto mama in, kei hapta khat tobang chu kaboi ahitan. Busin bol tan bol kit le langa lo lut diam treasury officer, i office a tou hi jin hi koma kidong dong jing in lo hung lut lou poi, hung lut poi te pension ho na nang lun kapa hung lut in kakinep thim ahin. Hinla ipa kom koma sum thum jong chu nop kasa kit ahin. Tah chapa khatvei tou chu program a gajao a bol ta, bol thei mong mong hi. Hiche jou a jinga pat a khom income cha me tam cha ni jong kho hi ti dan a chung kigong kahin. Kangailut jeh a kasei ahin. Bul a chun thanom soh kei uvin. Thanom jouse tulang hin na battery hung down thim ahitam. Amen jong hallelujah ti jong kaja kit tahih beh in. Ajou langa chu thu sei ding tam kati tai. Seidoh a, ibol doh ding kibol doh a. Ajeh kipa um hi chu, bu ne lou vang kinung chi jong le kipah ahitan na, tuni na thilpha bol u chu. Budget chu Manipur Assembly budget sang sang dingin kagingcha in, ahung jouse chu presentation napeuvin. Keiho haosapu ho, jam tao haosapu te keiho langa tou sese chu presentation hung kamu be hih uvin. Houlim ding jeh chu kahung houlim ahi o. Kahung kijil ahi, mun dang kache phat dan dan kaumna dinga. Ahile, kipa um tah chu, tua chate, moute, tute ho hin, tua natepiu, nanu, iniu ho hi, ivet uva le hin, amel u hi, inchen vang hahsa sa soh kei uvin, amel put uva hin, inchen hahsatna vang apu pouvin, Pathen in aumpi uvin, ni o tin di di, ni vantil ana kisah liu ahitan. Aban ban a nite dong thil khat, jakhat, jakhat ipi jongle Pathen athangvah uvin. Adang ho hi kathei seisetna lou, midang ho khu sang khat ipi jongle Hallelujah ti jong um talou chu tulai ahi, leiset umdan hi. Pathen jong thangvah ding dol, gel talou hi, mi tamtah jong min. Ipi le ipi ding dol hi, ti dol dan a khu nite ho jong kilah jing u na, in jong kipe jing, ti tobang khon min. Apetu jong kipah, alatu jong kipah hi, nite tunia, natehpi teu, nanite, ini, kanite ho hi suhmil thei hipouve, idammo iveiset jongle mon taona mi amanpi uvin, chukit le ajou tau ham kit iji ding uva jong taona man u, natua hi achate natute ding uva ji ding uva taona man tamai thei u chu mo hi falafal, Amazon sia hi ipha pouvin, tulai khangthah mihon eiho hi ihat mo uvin. Tunia program kigong hi kavetna le hin, igangtong ngam u hi Shillong kache kah a chu, ana lunghel mama di dan in kageldoh in. Ama lunghel, mipa khat lunghel chu tunin aga imudoh uvin, chen support tu chu Lenpu ahin. Lenpu hi ahung kipei ngal ngal a chu chamkim jingin kamu in. Mu nom a, chengkhom kihi jin. Ama hi neocha khat in tin khanglou hila hung kipei ngal ngal chu. Kichai hi jing. Fal pachat um tah ahin. Chukit le ajong chu Langol lang game village thu nasei uvin. Chuchan chan a hung jong na um uvin, kakipah mama in. Doctor Alhingte family jong hi phat hom, phat man tamtah, doctor khat ahin, family ajipa jong tet ta tile, tet ta hung thei chat ahin boldoh in, chanu ji neidoh chu nasa mong mong in, kipa mong mong in, thilpha man kikai tup jing u tin, thilse man kikai pou tin, adang ho jong kasei nahi. Chukit le, kei hi hoitin kivet to. Ni vet lou uva le, lampi a ni mu phat le ni kichat mai thei u chu. Kei hi min inel lou hin tin. Inel ngal a chun alona jim lou chu. Ina jong bulhu ngam diu hin tin. Athusei kathim hi in, kathip lou jeh a hi, ni kihou phat uva le 100 200 hi pehdoh jing thei mi jong kahi thou in. Kalunglam lou a che thei mong mong lou khat jong kahi thou in. Tunia, chairman pu chu kapachat got mong mong hin. Ama hi Ambani tobang ahi ta ni ola dinga. Tongkho hi na. Mahajon kiti le, he ni la mat din, Ambani ti la mat lou di jeh a chu kahin sei e. Program ahin kai kit a, ama hi mi boi tah khat chulai program organizing committee chairman a hung pan mei mei jeh a hi kei jong tuni chuti kalah a kahung hin. I hung tip nia chuti kanei tapoi kati hin. Kapu na jeh a kahung ma hung le, chief guest pa hung ma hung hin iti kit uvin, ta chu kana kajamang kit, kahung kit. Hijongle langa, akhohna kache ni nu, in neipi adam poi ti chu lungthom ho mama in, Pathen in jong damna hung pen tin, inite ho hi kapachatna pentah chu, taona hat soh kei uvin, Pathen he soh kei uvin. Hichea hi lekha nana sim lou vang, kulbit lang din popo, mi nui nui thing thei hin. Keiho in tobang sei jongle ngam sei thusei kisei lou, mi nui be lou hitan. Anoi hi kipa um in hinla, katip nom chu heni nangho nahung kondoh nau di san dia ti ho chu nung seipeh da tauvin lang. Tua hi changkang na khang hitan, kahung kipat nau, agen thei ti ho ni seipeh da tauvin lang. Tua hi changkang mong mong hitauvin, achangkang hinkho iman diu hitan. Amasanga nagenthei na, hoi lang, khotuh lang, ipi ipi na ti ho chu sei da tan lang. Keiho nangho kapha lou nahi tauvin na, sei da tan lang ji chu, chukit le tunia kipa um tah chu Doctor Alhing in achate ni chu motivational speech in kala in na Bible chang ken jong kachate jong khuchana kahil thei lou ahin, nahon jong ajeh chu tunia chu tilkhouna dinga kadei hoi kasah pen chu amani, Haoneo toh Nunthem chu ahin. Amani character chu nahe soh kei uvin. Hiche hi adang hon jong tua avop lai hon jong anu te hon namelchih uvin lang. Nunthem ho chun ipi ti bol ham na, la sah pat na ti ho chu kivet uvin lang. Haoneo in Bible chang ahin pat a nao na jui le ti ho bang hi thil hoi kasa mama in pastor te insung in jong ajo lou hitan, igam khantouna hi. Chuchu kei a inspiring ti dam na. Vetton thei tah tah in ahin boldoh uvin kakipah ma. Program solo lhing in kasa in, ajo le sa tui le tui lou chu, chu chu min chu tobang chu, nite hon jong. Ano bou bou nahat uvin, nachate hat tapouvin na. Inu le ipa te Pathen na jong ahat uvin, eiho hi thil dang a hi Pathen na jong hat lou, atahsa thu jong hat lou, asa kihem, avot kihem kihe thei talou na. Tua chapang ajo asei hon pat pat di din chapang kachate jong kathim ve lou, hi lang lang mang hitam ka gari jong chabi lock nabol uvin, kihong thei talou ding nu naboldoh uvin kei a ho chu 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 ahin. Hijongle kasei nom pen chu thilpha copy utin tua na program nagon u hi lentah na nagong uvin, ani di jong na um pouvin, kalungdong in, kei vang chu thing pat na. Hijongle hiche hung gondoh kiti hi kin lentah hung gondoh a. Organizing committee nagong ta jongleu chun, umdan chu kilep thei soh kei hitau chu leiset khangtou in tin na. Kei program kanei, hiche kanei, adu da kanei, adu da sei leu chun, tua um toukhom jat u hi ilhin lou diu hin. Hijongle nagelkhoh soh keiuvin, ken jong kagelkhoh in. Hiche tobang hi nana bol jom jing diu ham, ana tile, tua chu gangpa seidan chu gupveina tobang ahin. Gupvei jong chu nahat kasauvin. Eiho insung hi pet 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 atile, ahung bol thei chat chat te chu nahi jeh uva chu, abang bang le chung ana umlou thu hin, hijongle nagel a le nageldoh jingin, Linpu ho loi, Linpu jao le chu Magun hung jao jingin tin ti ho tobang chu kihe chat chat ahi. Abana Tongkhong jao le chi chi hung jao in ti chat chat na kimsuh keiuvin. Keiho lang ho kiti mai len pute, keiho lang kiti chu. Keiho, tua tunia iman khu Jangsem kiti hi. Amasa chu program a Linpun jong in dongin consultation in bolin kikipah in. Palin hi ipa chu pa hi jing hin, Palin kiti chu Palin ahi jingin. Hiche min nan putsah khel khel jong hi pha kasa in ahup alen in. Kom khat min chu putsah le chun tong chat chat ding ahin. Eiho khankho neite hiuvin. Hichun, akisei dungjuia nana bol jeh uvin jong kakipah in. Chukele, akilom soh kei in. Nao kipom jong nom uvin, nao neosen neo jong hiche alhinna program alhinna hin, alhai apot jong chu um ding mong hin alolhinna ahin. Chukele nite ho bang hi, kinei jou ding sele tukum a chu Chakouba hi family group khat a hung kana sei in. Neokhat chu, CM pa kitup lou jeh, finance lang kitup lou jeh, kana bol nom in, kana boldoh jou tapon. Kapan ajo ahin sei banga chu khovei teng lang le chun, akidam a le chun. Adang hon jong support uvin, adang hon jong support uvin katin, len diuvin, hoi diuvin bol u tin. Tuni a media hung pangpa Magun jong kipa umin. Magun hi min akou a kou jou lou hin, nahet diu khat chu popular ahitan. Thanggunlal Magun kiti le, eini lang hon het lou di, Thanggunlal hi. Kan sei phat jap de, kapa min pu hi jin na. Ama hi min mo kou jou jou lou hitai. Ajeh chu min akou la ret sang hi nalai in. Ajeh chu hui la liman kap jong kabol thei. Mi jousen abol thei lou hitan Magun hin. Kipa um tan tuni. Chakouba program tabang mai mai kiti mai le chun insunga ta thupi hitan chong hin. Hoitah lim ahin kap in kipa um in gam chom chom a, ana vet na vet lou thu chom in ama YouTube channel, ina jong vet jong le ama YouTube channel kive ahin. Kipa um in Magun jong, sum le pai chu thil chom hitan tin kipa um mama in. Chukele adang ho hi, Gangte lang ho, Gang Helthang ho bang hi vetna le kipa um in. I presentation ahung jao mai mai jong hi vetna lungmon um in. Ahen lang ho hung jao tam lai sen ahi lungmon um in, eijong ilungmong ahin. Tunia chu kahung thun tina conductor pu kave le evangelist, pastor kai di di khat ni hi kilas ipi jong kisei di tam te kadip cha thim ahin. Hinla ama jong athu nala pouvin, ana nom nom in program nakai uvin, nakai uvin. Kei toh kapa chi dalhah diu tam kati, khulanga ho campaign kana bol ahitai. Keini napi gang lou vale thu hi boi di, keini a real short kahi ani. Kati hin. Athil umdan chu, ahin bol vale chun, keiho chu kidalha thim tabang kei u tauvin. Chief guest ching jin gun ho jin nahei milu tam kati hin. Hinla kipa um in, lhomcha hijongle, thil nachona uva, aman, ana pi, napi lhingjap lou um a le, sutuh dinga chu, themkhat kahin pu hin, Tongkhou in hung le, mong mong hen kati hin, Tongkhou toh Lenpu. Amanin, gumsel tah hung ti uvin kei jong gumsel tah amani kom a kapehdoh nom ahin, ngailut jal a. Opu chairman toh Lenpu secretary. Chi kapeh chai chai le. Atam hipon 10000 bou kahin choi hi. Nahung gei vale kakaidoh ding. Ambani chu. Microphone lei leng don ji hi vo. Tai kai tu pa de. Haoneo toh Nunthem chu khatvei chilang a ngon lo. Christmas gift neocha khat. A tiffin money ga pe nge kipana jal in. Kipa um in amani hi exemplary ti dan diu a chu kabol ahi in. Kipa um mong mong in chapang dang hon jong akit le program ni Bible chang tamtah nan sei uva le, kipa man kagon ding ahi in, kitilkhouna dia kabol ahi in. Amani tobang chu adang hon jong copy diu a kadeisahna kan bol ahi in. Khojin chan kasei thotho din, hijongle tun hichan in natang kate, kakipah e. Kipa um e. I program u achaina lam hung lhung tauvin, ajou a ihin bol tanu. Nulam ho phat chu ichan ham khat ana che tan. Ahinla ache lou ham khat em tin kati ja thim in. Ahinla kagel kit na hile, ajou a min kipa thilpeh asan u chun ahoulim soh kei uvin. Ahile, amaho lung na chim tho uvin te tin kagel in. Hijeh chun hiche phat hi, hichan chun ining a tau hite ti chu katepna nom na hiuve. Ahi chu mun gamla tahtah che ding i um uvin, kho ihung jin ding uvin ahung um tan, ni jong i lhum dan tauvin. Pakai mina ikingaithem diu kanom in. Tua hi phat chaina le ankong taona hi Pi Domning hiding ahi in. Umlou hitam. Ama hi chomkhat nikho ngai tin, chang khat chang ni kaga seidoh nom jeh kei langa kona. Oh. Kei phat kahin chai teng le phat chai taona hi jep louvin, phat khat ga koi nalai u hitin na. Lai khotol haosapi, haosapu na phat aman nom huna le phat ga pe nalai u hitin. Kei langa kona khat kahin sei, tuchung i program u hi nom kasa mama jengin, aphachom lheh jengin. Ahinla kalunggel khat kaga seidoh nom chu, ibol kit kit teng uva hile, apha dem tia kagel khat chu. Tunia hung khom ho hi i program u chu ivetna hile, houlimna in imang uvin apha lheh in. Ahinla, tunia Pu Jangsem insung nulam khop kiti Pu Jangsem chu koi ham. Ipi tile mi ijat hung kisukhom hiuvem ti hi, akeh khat hi ahelou um ding kagingchan ahi. Tute chate ho ahelou tamtah um ding ahi in, abana moute hon ahet lou ding ahi. Hitabang hi aumin ahinla hitabang ho hi seidohna phat inei pouvin kalunga kagel in. Hiche chun, Khanggui thusutna neocha jong iga neilou pau hi mi ijat ham khat hin ahung vanga ipi ham helou um ding hi phamo kasa thim in. Hijeh chun hiche hi ipi ham ti chu hechen leu hen kingailutna jong um ding ahin. Chapang hon jong ahet ngai in, adeh a moute ho hi phungdang changdang insunga kon ahin. Hiche insung chu ahetlou beh diu ahin. Halcha ho seidohna khat um thei le pha ding ham. Hitabang program ni le ti ho hi kalunga aumin ahi. Anina a chun, kiphondohna hi apoimo mama jeng, tunin jong Pa Tongngam in bolpeh uvin, chamkim lou maithei hijongle, chuchu kei langa ama mitmo ahipon, chuchu a list ani um ngai in na. Pute list aum ngai in. Tachu nulam ho list aum ngai in. Family a list hi phatah keicha anim, chu dungjuia chu ibol diu ahi. Hiche pa chu inibol lou jeh uva tuti kha ahipouvin ahi. Hijeh a chu Pa Tongngam lhinlelna jong ahipon ahi. Hiche pa chu aban teng le ihetthem ding uva kaga tepna nom ahi na. Hitabang inko aban bana list pa jong hi thil poimo tah ajeh chu tuni nikhon jong masanga kona ihin bol lou kal kum jat ham khat, kum jat ham khat sunga hin doctor kai jong ium tauvin, Pathen natong jong ium tauvin, government service mu jong ium tan, moute ho jong kiphongdoh lou hi chu. Hitabang hi halkhat vat kasa in. Hiche kiboldoh theilouna chu list phatea ini kiboldoh masat lou pau chu hikit in na. Hiche pa chu kiphondohna kati tile, hiche chu ahung, ahinla chamkim jou pon. Hiche pa thil poimo khat kasa in. Hijeh chun tuni moute ho jong i kiphondohna details chet chet ho um thei tapon. Abana, achaina kalunggel, kei lunggel ahipon kaga seinom chu, ahithei ahile, phat kit kit teng le, ibol teng uva ahile, achat le ding ho jong hi midang dang kigoi thei jeng hen lang. Ibon in kikhom khom thei le apha dem ti hong kalunga aumin. Tulai, tuni chu ivet ahile, pasal gal kon thei cheh, in mipa cheh jouse, mi unu jouse, mipa jouse, noi langa kisal le na pang tan na. Lai hin numei chapang ho bou kikhom tauvin. Thupi thulai kisei jong le agil thei pon. Hiche hi kalunggel khat a aumin. Hiche ho jong hi phat kit teng le isuhoi jep thei diu vem ti chu kalunggel a um ahi. Ti pa chu kivaihopna sinmona hilouvin. Tu chunga kona aphajo cheh dinga kalunga um khat le ni kaga seidoh ahi bouvin ahi. Jui tete ding tina jong ahipon aphatna hi jong ti thu ahi bouve. Kakipah e, hichan chu hin tin tu hin khotol haosapi le haosapu phat kape nom in na hepa. Phat naman nom huna le phat hung mang hun in lang, tilkhouna thu ham, ipi ham kahepoi. Phat chomcha kaga pe nom uvin nangni. Phat kape. Phat kipa umtah, Pathen in eipeuvin kipa um kasa mama jengin. Paolam in, kanaopan hung, nikhat, jingkal khat ahung in, he u, hitobang nulam kikhopna khat kanei diu ahi. Nahung tei ding pung 3 le ati jeh chun, kana melchih jingin. Itobang nulam kikhopna hida o, ti chu kalunggel ahin. Sap ten grasp ati ma, kagel la, kagel toh thei pon. Ipi hijongle Pathen phat pha eipeuvin, phat le nikho eipuilut tauvin kipa um kasa in. Hitobang phat pha, phat muna dinsah upa Pathen, amasan thangvah um hen lang. Tunin hiche nabol ding dai, kahung lutna kipat in kalung hi kagel chu. Kavena hile, teso ham le tute ho, numei sese hepu, hepu ti ho jouse kikhop dan thil um dan kave in, hiche kavetna le, Jangsem insung tia kipat a chu kei, chua chu kahet bep ahi. Inneipan Jangmangpan ahung sei chun ipi kiseina hinam ti kana het lou ahi. Hiche nasei uva hitobang phat hin pe u. Pu conductor in angel them kasan, kipa um kasan avel in Pathen jal a ama koma kipa thu kasei in ahi. Hichea kalunggel tunin tamtah seipong kate, kei sei ding jong ahipon, themcha kahin sei nom a chun. Aphat, akum ho vang kahe tapoi. Kaneo lai u ahitan. Class kasim, kahet khel u class 8 kasim kum u ahi. Phaiya. Haokip Veng kiti a jong kiphongdoh masang, kiphongdoh masang in thum in li bep kachen lai u hin. U Jangsem hi keiu in a hung um ahi. Chun Khaitinthang pa, U Jangnam khu, Pa Hothang te na um ahi. Keiho thum hi hoiya school kakai uvem ti ahile, tun Khoyathung High School atiuvin amang tan. Hiche lai chun New Girls and Adult Night High School atiuvin. Hichea chu Haokip Veng a pat a hi kenga kache, kilometer 3, 4, 5 lang pi hinte. Haokip Veng a kipat a Khoyathung chun khu gam a gam la tho e. Hapin kakichen uvin, U Jangsem a hapin achengin, U Jangnam jong hapin cheng, kei jong hapin kachengin. Totna tabang khat la, namelchih ding kei diuva kasei nom chu. Haokip Veng a kipat a kahung potdoh u, ta Sanjen Tho kiti u keiho, Lianchonghoi lei ana kiti, teso. Hiche Lianchonghoi lei kahin phah uva kipat a khu, amani sakhao sese chu kei tungtun a beh ahitai. Nang aneo pen class 1 hijongle, nang aneo pen hi. Amani sakhao po a pang kahi kei. Katuti po school chang kei kapolut. Chua school a pat a kilah hon. Lekha, school kakai. Kakai u kahung potdoh, gate a kipat ken kahin po kit. Kahin po kit chu, hiche Sanjen Tho bridge chan kei khu, kahin po amani kiham ngam lou. Amani ei chunga hin tin class 1 kihi vanga. Ei aneo pen kin tin kiham lei po thet hon de. Kiham ngam lou amani kum lhung kei a chu amani sakhao pu kahi. Hiche chu kageldoh del tuni hin themcha khat kisei le nuijat le hung hin tin apha ding ham o ti kageldoh chomcha kahin sei e. Ole, kipa um e. Phat chesa, khangna chesa kangaito in. Chomkhat jouvin 1973. Chua kahung chen lut ni 1973 ahin. 73 kahung chen chun amani ana cheng masan chua jong kahung khosa khom uvin. Kangaito in. Keiho hi phaiya kaum lai u chun kamin u jong hachom ahi. Tuni chan geiyin U Neneo ahing nalai in aman hen tin. Jangnam jong, Jangsem jong kei jong, kamin u hi Arumpum kakiti ve. Kajite ho sese Arumpim. Naya kha um kahepoi. Hijeh chun U Neneo jong kakimu ta, Arumpum hoiya che, kei jong Arumpim hoiya che kakiti hon nalai. Kangaito lungset um kasa in. Hiche lai muna jong kahung kivop khom uvin. Kahung kivop khom nauva, kahung lhun 73 kahung lhun chun. Houbung chu man um ve. Chulai khang chun KCA kitin, amani la pani lamkai le chu Presbyterian ana um uvin. Hiche Presbyterian a kipat chun tua katute sese khutin la lang ho sese hi. Chua pat a kahung kivop khom tuni chan gei kakihe nalai uvin. Hijeh chun kakina kivop khompi u tamjo pate ho jouse vang um tapon, U Jangsem um tapon, U Jangnam jong um tapon. Keiho thum lah a hi kei voi he hin kahi tan. Oi Pu Khaipu he he da, kana kihe nam. Ahin kana kivop kha pouvin. Ama hin dan chom beh ahin. Keiho hin dan chom beh in. Ama hi pasal dang chang kivop beh lou. Achanga la ahin. Ahita um banga achanga umna lungmong sela um in. Ahin, ka pension kon hun in office khat a kahung um khom hon in. Hichun kahung pension khom hon in, ka ngaito a le phat chi ho dan jouse hi sum up kan bol a, kan suhkhom a le Pathen in thil jouse hi, ken chua khosung mite koma kan sei khat chu. Pathen in mi asem e ti he. I umna mun cheh a, mun chom cheh a i peng uvin, i hung seilen uvin. An mun khat a i hung chen khom hi, mihem ding ahi poi, Pathen gon ahi, kana ti. Hichu a cheng khom kiti mong mong hi Pathen gon ahi jin, Pathen jal a kilungset diu, i kingailut diu ahi ti kana sei ma bangin. Tuni chan geiya ka kiloikhom dan u thil jouse ka ngaito in, neo lai khan kho a ka kivop dan u ka ngaito in. Ka ngaito a tuni hin U Jangsem hi hitabang tah a insung mite, naote ho, tute ho na geldoh u hi, nangho geldoh jal in ka ngaito a le, Pathen phattheiboh chang dinga lom mong nahi uve ti kahet jeh in Pathen nabonchauvin avel hin phatthei naboh tauhen chu kasei nom ahi. Tun, i chief guest pa in asei ma bangin, mihem kiti pen pa hi adanga kon ahipon, numei a kipat a mi kikaikhom akihi. Hijeh in tabang society nabol pen pa, a very big society. Society lentah nanbol doh uva. Hichun phat khat teng le, kilungset a kingailutna puna, thil khat loupi tah nanbol doh diu, kakinepna, I'm looking forward. Kamasanga, kamu ding kakinem in ahi. Chule, oi Pu Khaipu in asei khat chu. Ningon cha kouva, aman chavang kut atin. Hiche dinga bol, na abol nom a le, ningon cha kouva nikho um chu me. Hiche ni chun bol hen lang. Hiche ni chu kei jong kana dam ma le, hin kou kit jong kakipah ding ahi. Ole, themcha kasei nom ahi, tamtah sei pon, aphat le nikho chu ta, kakipah mama jengin. Tuni chulai muna, ikilhah khom nau hi Pathen phattheiboh hen, kikah kingailutna pung hen lang Pathen mapuina toh lolhing peh in, chua kipat in hiche family toh, gathering a kipat na hin Manipur sunga tu le chate hung khanglen ni jouse hi nasatah in Pathen phattheibohna toh kidang tah a Pathen loupina hung soh ding kakinepna kilhonna phat chomcha kakipana le thil umdan. Jangsem namin phah jeh uva chan gei chu kaseina chu. Kasei nom tamtah mai chan chu nanga katin, kasei kei, kasei uva lungngai lou, kakipah e. Kipa umin, phat achaina ihung lhun thei tah jal uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Tuhin phat khumkhana inei diu ahin, program inei sung uva suhkhel bolkhel um le Pakai min kingaidam u hitin, ajeh chu phat in atah tapon, ikingaidam ding uvin ikitem nom uvin ahi. Tuni program man u hi, thil thum kamudoh khat aumin, akhatna chun, thusei lasa panga, thusei lasa ngailoi group khat ium uvin. Ahile, amaran a kihoulim group khat ium kit uvin. Ahile, lhanglang toh sahlang kop tual hei lele group khat ium kit uvin. Hiti chu independent a nomtah a ikikhop u hin na. Boina imacha umlou hel in ikichai thei uvin anom in, hichan chu hin tin, tuhin Pi Domning, kapi chu hung in tin, laiya hin Pathen henga taona kikhenna le ankong taona Pi Domning in eihin neipeh diu ahi e. Ikisei dan te pha bam te. Imacha sei ding jong tamtah jong kahe tom pon jongle, phat le jong idei tapouvin, Pathen lungsetna ichan uvin tunia chulai muna mi hijat iche khom u hi chate naote kilungset le kingailutna jal a, hitobang phat iman u ahi jeh in, Amaho jong damsel uvintin Pathen in achilhah te ho jong phatthei boh hen lang. Sanga len jo le phajo hoijo in amaban uva machal jing u hen ti chu kasei nom in. Chan chu hitante, taonan mang kate. Kakipah uve Pakai, nalungset in eichan uva. Chate naote ho, nalamsang gol a kiminvo nauva kiloikhom nau. Tuna leiset hinkho kimlou um jong lang akim chang a damchang in nehkhom donkhom bol a, u le nao sah le lhang a chekhom a, nehkhom thei donkhom thei dinga phat pha neipeh u chu kilhon in. Tunia kaneh diu hi nangin atheng lou mama neisuhthengpi uva. Tahsa le lhagao dinga kidohdohna, vangbohna hitheina dia kaneh diu jong nangman neisuhthengpi uva, phatthei neibohpi uva. Anachan a dinga nangma geldohna ankong ahi jing theina dia eipanpi diuvin nakoma kataovin. Kei jong hatlou le lhing le lhasam tah kahitan Pakai. Nalungsetna jal a hung kalson a mama. Hitobang phat ho kaman jeh hin kakipah, nakoma kipa thu vel kasei kit in. Aban bana kum le lha hung lhung dinga, nikho hung lhung dinga jong nangin ma neipuipeh uva, chusanga phajo le hoijo a kiloikhomna, kingailutna le kilungsetna pun behseh a phatthei boh a. Kaneh ding ho jong atheng lou mama le neisuhthengpi uva. Katahsa diuva damna hatna kidohdohna, lhagao lam kalson bena kanei thei chehna diuvin kaneh diu jong phatthei boh in sutheng inta. Chungnung pena um Pakai Jesu mina nakoma kahin thum ahi. Amen. Kakipah e. Chan chu kasei thei tante. Hello. An neh phat ahi tah toh kilhonin, tucha akium chom pon, achat le thei jousen bukong i kimat uva, mebel i kimat uva, i cha le ding u hintin. Chule, themkhat akhangdong diu, Manching lamkaina chun, chilanga hin nu le pate akum lha jou lou ding ho hi. Hepa, i bolsah diu hi. Manching in hin vailo in lang, achat le jou lou ding ho, nu le pa akum lha jou lou ho, chule haosapi le haosapu toh, chilai insunga hin, amaho bolpeh leu hen phante. Hepa umin, Pa Paolam ahin, Nu Nemchin jong damlou ahin, amaho ding ngaitona hin chunglanga hin an themkhat bol u hitin, adang sen vang noilanga gana leu hen phantin. Ibon chu kei ven noilanga ana kumsuh u hitin. An ne thei loi neo tin sah langa nu le pate ho hin boipi loi in boipi u tin. Hileu hen phante, koima kingansi chom ding i um pouvin. Laiya kapa ho chu ajou phat le insung langa an hung kisem in tin, chil phat le chun nana neh diu hin ti. Mi jouse ading vang hi pon tin, achat jou lou ho, tehse alhasam adammo veise ho ding chu langa hung kidom to ding ahi. Google Pay for Business. Receive 200 rupees on Google Pay for Business. सुनिए हर payment voice notification के साथ और छोड़िए बार-बार फोन देखने का झंझट। Google Pay for Business. Download now. Ka kholjin nau leiset a kon hin, chungvan khopi ka kaldot le, ka lungmit in akilang e. Chu a van mi thengte alenna diu mun chu, hiche leiset muthim gam a lungmong mong in ka leng leuve. Huna sat lou Pakai khopi i lhun teng le, lunghel pulouna ho um talou ding. Leiset ka kholjin nau chomcha jong, genthei hesoh pulouna jeh, ka tahsa uvin jong thoh jou jing lou. Leiset gentheina hi angahna bei ahi. Hiche leiset muthim gam a lungmong mong in ka leng सभी बिछड़े सभी बारी बारी। Chibai boh in vaichaten.